Good morning. Tuzing zong Pathian nih dam tein mithmai panh te le lawm tein a kan tonter ṭhan. Kan biakmi kan Pathian cu a min thiang thangṭhat in um ko seh. Tutan Bible Conference cawnnak an i hnihnak kan phan i an i hnihnak ti lawng si loin an i donghnak zong a si cawnnak cu. Nizan nakin minung zong kan hung ṭhahnem deuh rua tiah ka ruah i cun a cheu a phan rih lomi zong an um lai i cun breakfast a ei liomi le a timhtuah cuahmahmi zong an um i minung zong hi bantukin ṭhahnem lak kan rak chuak kho hna i a rak chuakmi vialte nan cungah kan i lawm tuk ti zong kha hun chim ka duh. Cun Pathian zaangfahnak in a kan cawnpiaktu kan siate pahnih zong tihni in nizan in tuzing tiang damnak Pathian nih a pek hna, ṭhawnnak zong a pek hna i nihin zong cawnpiak khotu ding cawnpiak dingin thazaang tlung tein hi bantukin thazaang ṭhawng in kan pawngah ready tein kan umpi caah hin kan i lawm tuk ti kha hun chim kan duh. Cauk a ting lomi nan um si ahcun atu hi rial pah rial chap thluahmah a si i i lak khawh cio a si. Cun kan cauk chungah khan kan nihin i kan schedule zong kha a um. A voikhatnak hi Bawipa nih a kan cawnpiak lai i pahra le cheu ah kan i din lai. Cun minute pahra zunthawhnak vun i dinhnak a si lai i pahra le minute 40 in 12 tiang hi chanṭha pa nih a kan cawnpiak ṭhan lai i 12 ah chuncaw kan ei ṭi hna lai. Cuticun zanlei sang pakhat in kan thawk ṭhan te lai i pali tiang a si lai. Cun tuzan zong cu sullam pasarih ah pumhnak cu ngei ṭhan ṭhiamṭhiam ding kan si lai ti kha vun chim ta ka duh. Baibal ca ka rel lai i ka rel dih tikah kan zapi kan dir lai i Khrihfa hlabu number 175 Thiang Thlarau lam hmuhsaktu timi kha kan sa lai i cu dih cun siamah Iang Iang nih hramthawknak a thla kan campiak lai. Cu khawh cun a Bawipa kan sawm lai i a Bawipa nih cawnpiaknak a vun kan pehpiak lai. Johan Thawngṭha a ngan 15 a hme 25. Hi vialte hi nan sin ka um lioah hin kaan chimh hna. 26. Sihmanhsehlaw ka Pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha aan cawnpiak hna lai i kaan chimhmi vialte hna kha nan lung aan pemter hna lai. Pathian nih a biathiang kan relmi kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thiang Thlarau cu a fale kan sinah a kan umpitu a si. Khrihfabu sinah kan umpitu a si. Thiang Thlarau nih a kan umpinak thawng hin kan hmuhmi thluachuahnak tampi a um i cu chungah aa telmi pakhat le a biapi bikmi pakhat cu Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a bia kan lung a kan pemtertu a si hi a si. Thiang Thlarau lamhruainak le umpinak chunitlak te pumpak cio kan nunnak ah a um hram sehlaw Bawipa ṭhawnnak in a kan cawnpiaktu kan siate zong thuam hna sehlaw a bia an chimnak a ṭhawng ngai in an chim i a thei ngaitu zong nih kan thinlung a pem i kan lung a fian i cuticun kan i nunpi khawh nakhnga kan dihlak Pathian nih lam kan hruai ko seh. Atu cu kan zapi kan dir lai. Khrihfa hlabu hla number 175 Thiang Thlarau lam hmuhsaktu kan sa lai i Pu Ral Luai nih a kan hruai lai. Zaangfahnak tein kan sawm. Thiang Thlarau lam hmuhsaktu Khrihfa pawl a um zungzal. Kan kut in mi fa hruai tuah, vancung khua kan kai lioah. Thawngṭha bik kan theih tikah. Thla kan cam hna lai. A kan dawtu Bawipa, zahan khuamui kan ihnak chung i nangmah nih na kan umpi, na kan kilven i tuni na thar na ceu dawh zong hmu kho phan kho dingin damnak, ṭhawnnak, nunnak na kan pek rih caah kan i lawm. Na min kan in thangṭhat. Atu zongah an i hnihnak Bible Conference thawk ṭhan ding kan si cang. An i khatnak ah nangmah nih na kan umpi, lam na kan hruai bantukin tuni zongah Bawipa nangmah nih kan umpi lam kan hruai hram law Bawipa tu nih a kan cawnpiakmi kan siate pahnih hna zong an hmurka, an ruahnak, an fimnak nangmah nih run hmang ṭhan law na sunpar lianngannak na ram kauhnak caah si dih hram seh law Bawipa an chim an relmi hna zong hi a ngaitu a theitu kan dihlak caah thazaang thar kan laknak a si nakhnga le na dawtnak thuk deuh kau deuh in kan theihnak a si nakhnga le Bawipa na khamhnak na dawtnak a co a co rih lomi mi hna nih na dawtnak na khamhnak an conak hmun ni a si nakhnga zong Bawipa nangmah nih kan umpi law na Thiang Thlarau in lam kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam. Na kan dawt tuk caah kan i lawm. Hi bia vialte hi khamhtu Bawipa Jesuh min na sinah thla kan cam Bawipa Pathian. Kan i lawm. Tu cu cawnpiaktu dingah a Bawipa Reverend Dr. William Khen Chum Bik Bawi Khrih min in kan sawm lai. Kan zapi te sawmnak ah kan kut vun beng. Se. Good morning nan dihlak. Bawipa nih damnak kan pek i tuchun sunglawi tukmi ni le caan zongah Bawipa aw, Bawipa duhnak ngai ṭhan ding le theih ṭhan ding in caan ṭha kan hman khawh hi a sunglawi tuk. Vawlei cungah hin kan nunnak le kan caan hi Bawipa ca kan hmanmi hi sullam a ngei bikmi rak si ko. America hrawnghrang hi van chiat ngai si ka timi cu zei huaha si lomi ah khin kan caan kan hman tuk i inn lo kan ti motorka kan ti Bawipa ca caan kan hman sunglawi tuk nan dihlak cung Bawipa bia theih ngaih ding a rami hika hmun te upatnak kan pek hna ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi si. Lecture 3 tuchun i kan kal dingmi hi zahan nian ah khan Bible zumh a tlak maw? Is the Bible credible? Reliable kan ti tikah no a titu hna nih zeidah an i cherhchan i hihi zeidah a donghnak i chim duhmi si ti kha nizan i a donghnak i kan chimmi si. Tukum cu ah sorry tuchun cu Bible zumh a tlak Bible zumh a tlak maw timi kha Bible zumh a tlak timi in tuchun cu a voikhatnak cu caan hman khawh kan i zuam lai i Bible zumh a tlaknak le Bible a ṭhawnnak Bible in minung nun a thlennak kha inspiration kha kan cawh ṭhup ko. A dangdang kha vun ṭhen lo khan aa khat bantuk khan kan hman ko i khate kha tuchun cu kan vun i ruah tuah hna lai. I zeidang kan vun chim hlan deuh te ah khan kan biazai te kha voikhat te cun kan vun rel ṭhan ko tuah lai. Ma cu har le fe ten ka vun i leh ve si lo mei. Lai ca te khi si ko seh mu ka te khin um ko e. Kha hmun khat te ah vun rel tuah hna usih. Bible cathiang, cauk thiang, mansung rothil keimah ca, khoikan kaa thawk na ka chimh, zei ka si zong na ka fianh, lawmhnak lam ah na ka hruai, misual hremhmun na ka chimh, maw nang cathiang, cauk thiang, mansung rothil keimah ca. Voikhat kan nolh rih tuah hna lai. Bible cathiang cauk thiang mansung rothil keimah ca khoikan kaa thawk na ka chimh zei ka si zong na ka fianh lawmhnak lam ah na ka hruai misual hremhmun na ka chimh maw nang cathiang cauk thiang mansung rothil keimah ca. Bible cathiang cu cauk thiang a si. Aho ca? Keimah ca a si. Khoikan dah kaa thawk? Ho nih dah van le vawlei hi a ser, keimah tah hodah ka ser tinak kong na ka chimh. Cu lawng si loin keimah hi hodah ka si, zei bantuk minung dah ka si, Pathian fa ka si ti vialte zong kha na ka fianh fawn. Lawmhnak lam le zungzal nunnak lam tiang na ka hruai. Hremhmun, ṭihnung, thihnak lam zong na ka chimh. Maw cathiang cauk thiang mansung rothil keimah ca ti si nan zumh ve si ahcun Mi hi kan ro thil mansung bik si ti kha hin a kan chimhmi si ti a thiangmi mansung cauk thiang ti kha kan thinlung ah kan chiahnak hnga vun nolh ta ṭhan kan duhmi si. Bishop J.C. Ryle timi hi London khua i kum zabu 19nak i Evangelical Anglican Bishop a si. Anglican Bishop a si nain a very evangelical tuchan holh kan chim si ahcun mi hrin ṭhan mi piangthar pastor bishop pakhat a si. Cu nih a chimmi cu Bible hmuhning Bible hi zeidah a si cauk thiang maw si cauk sawsawh maw Pathian thawchuah hnawhmi si maw si lo ti na hmuh ning hi a biapi tuk a ti. A dik lo ahcun vawlei hnarcheu minung kum thongkhat le kum 800 chung thlennak a si hnga. An rak ṭial lio caan kha kum zabu 19nak a si cah mu. Bible ca hi a dik lo a si ahcun Pathian thawchuah hnawhmi si lo ahcun kum thongkhat le kum 800 chung minung tam tuk vawlei hnarcheu deng ti ko a kan thlengtu cauk a si hnga a ti. A dik ve ahcun a zum lomi caah ṭih a nung bak ve hnga a ti. Amah bia ning te cun a vun sau deuh i a hei chim mi ngai ah khan cun atu kha a vun i tel nain a hei chim chihmi cu vawlei minung i hnarcheu hrawnghrang hi thlennak men ah a kalmi kan si hnga i Khrihfabu kan timi zong hi hruhnak lung catial bantuk hi si hnga. Hi biakinn kan sakmi te hna zong hi hruh ruang a rak sak khi si hnga, sullam ngei hnga lo a ti dih a ti. Asinain Bible cu Pathian bia a si i Pathian i thawchuah hnawhmi si ahcun zumh ding i a altu hna a zum lomi vialte hna tu cu ṭihnung chungah an um a si ve ko hnga. Cucaah cun Bible zeitindah kan hmuh ti hi a biapi ngaingai a ti. Cauk sawsawh ti kan hmuh si ahcun cucu kan caah ṭihnung ngai a si hnga. Thlennak a va si ve si an kanmah zong thlenmi kan si hnga. Cucaah Bible kan hmuh ning a biapi tuk ee ti kha Bishop J.C. Ral nih a chimmi te kha a hramthawknak bik te vun chim ka duhmi a si. Brooke A. Harris nih hin amah hi a taktak ahcun eye specialist a si ti si. Sibawi a si i asinain a hlan han Bible ca hi a hmaan theng hnga maw ti hi khi kan ti lai Lai holh cun a lunghring lunghrinnak Bible hi a ngei. Sihmanhsehlaw ṭha tein a rel mifim pakhat a si pakhat le pakhat a tuk tonh cun Bible nih rian a ṭuan ning vialte a zoh tikah Bible zumh a tlaknak kha atu shape timi biafang pali khin a fianter. S H A P E S a ti i hmah thah fawi ding te khin shape tiin a fianter. Pakhatnak ah cun scientific evidence Bible ca hin science he aa pehtlai in evidence an um ve ko. Science cauk cu a si lo. Sihmanhsehlaw science ning in fianh khawh dih cu si lo nain science cauk hna zongah science cauk bantukin Bible ca zong a fianh khawhnak um ve ko a ti. Tahchunhnak ka vun chim hmenh lai. Job dal 26 caang sarihnak kha nan Bible vun kau cio hmanh u. Job dal 20 le dal ruk caang sarihnak. Job cauk hi Biakam Hlun caṭialtu pawl nih the oldest writing pakhat a si. Biakam Hlun ṭialmi vialte an Genesis nak hmanh khin a hlan deuh a rak ṭialmi a si kho men. Phundang ka chim si ahcun Bawi Jesuh Khrih chuah hlan kum thong dengmang lio i rak ṭialmi cauk a si cang. Cu ahcun zeitindah kan hmuh kan ti si ahcun Hodah ka vun ka rel piak hnga nan aw thangai lo ti ka phang i si. Keimah nih vun rel ko lang aw. Job dal 26 cang sinak ah cun Pathian nih van puan cu pokpalawng cungah khin a zam i vawlei cu zeihmanh lo chungah a thlai. Mirang Bible cun he stretched out the north over the void and hangs The earth on nothing. Vawlei kha zeihmanh lo cungah na thlai a ti. Hei chim duhmi cu kha science zeihmanh a rak um hlan hmanh ah khan kan vawleipi hi zeihmanh lo cungah tipi hin aa thlaimi a si ti hna khi a chim ko a ti. Cucaah Bible ca hi scientific imit i kan zoh zong ah hin zumh a tlaknak tam tuk kan hmuh khawh a ti. Cu lawng si loin nunnak life kan timi a sertu hi Pathian lawnglawng a si ti nihin ni caan tiang a fiang ko a ti. Minung an fim tuk, an thiam tuk nain minung nunnak cu chim hlah usih. Hngerhte pakhat zong mifim nih an ser kho lo i hngerhte cu nunnak a ngei a cawlcang chim rih hlah usih. Thilci ramci pakhat zong khi a um lomi chung in a umter khotu pakhat hmanh um bal lo. I hikai kan senior pastor Rev. Dr. Hre Kio nih Genesis timi khi semtirnak tiah a leh. Ah, ka uar kho tuk. Ser timi le semter timi cu a dang cu. Ser timi cu ṭhutden cabuai thing um ciami khan ṭhutden cabuai ser khawh zong khi a si ve lai holh cun. Genesis i sernak timi cu semtirnak tiah Genesis ti lo an ti. Semtirnak timi cu a semter. A um lomi chung khan a hun umter. Caan nunnak sertu Pathian a sinak khi nihin ni caan tiang aho hmanh in al kho lo ti. Thilci pakhat te zong khi nunnak khi life khi pakhat hmanh nih an ser kho lo. I vawlei cungah hin vei kan hngalh konak sawsawh ah khin biologist Edward Wilson nih a chimmi cu vawlei cungah hin ee a ti. Thilnung atu kan timi nunnak species bantuk nunnak kha 1.6 million nak tam um ti. A tlawmte maw a thong zong si lo aw a ting zong si lo a nuai in ti. 1.6 million species asilo fungi zong species pawl hi vawlei cung han um ti. Cu vialte chungah cun a pakhat te zong khi minung nih an ser khawh ṭung lo. Pathian kut chung lawng Pathian sertu a sinak Bible ca atu lengmang a chimmi hi nang cu nunnak vialte hram na si ti vialte a chimmi vialte hi scientific evidence an um dih ko ti kha a chimmi a si. Pahnihnak ah cun historical evidence tuanbia in hlanlio tuanbia le hrinsornak ti bantuk in Bible ca nih a rak chimmi hi zumh tlak ko a ti. Mah cucu tahchunhnak a chim si ahcun Genesis chung i vawleicung miphun vialte kan i ṭhek ning pawl tahchunhnak ah Noah fale minung pathum chungin vawleicung ah miphun atu ah hin Angloid an ti, Negroid an ti, Mongoloid an ti vawleicung ah miphun pathum kan um hi mu. Phundang ka chim si ahcun Mirang, Minak, Misen tiah te ko sim ai hre kan ti hnga maw? Mi vialte kong zong hi science le Bible hi kan kan pehtonh tikah hin pehtlaihnak a ngei ko ee ti kha a chim. Cun historical evidence zong a ngei ko ti kha a chimmi a si. Pathumnak ah archaeological evidence a ti i vawlei cang thil hlun hmuhmi pawl Bible ca an rak ṭial lio caan ah chan tampi kum thong tampi rak si cang nain atu chan thar ah archaeology timi vawlei tang thil dothlatnak lei pawl nih an dothlat tikah catial pawl te an hun hmuh ṭhan lengmang tikah han ah Bible ca a hmaan ko ṭung ti kha an vun hmuh ṭhan lengmang mi si a ti. Palinak ah cun prophetic evidence a ti i Bible ah hin chimchungmi cheuthum cheukhat dengmang chimchungmi si ti 27% hi prophecy a si ti. Hitin a si lai hi Abraham te tefa cu bantuk an si lai hi Moses cu bantuk cun nan cun kan hruai hna lai hi chimchungmi bia 27% hi an hmaan dih ti. Jesuh kong a rak chimchungmi prophecy Bible ca dihlak chung i 27% cheuthum cheukhat hrawng a sim hi dawkaw a tlin dih cu a ti. Palinak, sorry, panganak, epistle, so manuscript preservation evidence, kut ṭialmi Bible thong 20 le thong li leng a um. Vawlei cungah mifim, Greek mifim hna hlan lio mifim hna ca an ṭialmi hi kut in an ni ku lengmang mi le manuscript timi cu an tlen lengmang hlan ahcun canamnak rak um lo cu kan theih bantukin zei ruangah dah thong 20 le thong li tiang tiang cu an i khawpi a kan vun langhter te lai. Vawlei cungah a pahnihnak a simi hmanh hi A thong hrawng hrang thong hmanh an tling sisai lo. Bible ca cu taktak ahcun science fimnak zong a si lo. Asinain zei ruang ah dah pakhat nih an ṭial ciami kha Paul nih a ṭialmi kha phundang ka chim si ahcun thong voi thong 20 le voi li tiang hna cu an ṭial. Mah kha bantuk manuscript an hmuhmi hna nih hin aw Pathian bia hi a dikmi a hmaanmi a si ti kha an langhter ti. Paruknak ah cun structural statistic evidence a ti i a chimmi tampi lakah pakhat ti lawng ka vun funmi si i vawlei pathum in kum thong khat le kum zanga chung aa dang ciomi minung 40 leng nih an ṭialmi hi an i kalh lo an va i fun dih a ti. Hlan lio kum za si lio Isaiah rak chimmi zong kha kum za si hnu a tling ti bantuk. Pakhat nih vun ṭial a rak ṭial chungmi zong kha Jesuh Khrih kong hrimhrim ahcun an vung tling dih. Cucaah cun minung 40 hrawnghrang aa dang ciomi vawlei dang cio vawlei pathum in a timi cu hlan lio cun vawlei pathum lawng rak um cu continent kan timi hi phone ah ka chim si ahcun Africa a rak um, Asia a rak um, Europe a rak um. South America, North America um rih lo, Australia rak um rih lo te tuah paruk hei ti ko selaw Antarctica cu minung an um lo caah nihin ah cun continent paruk chungah minung kan um. Kha lio khan cun kha vawlei ah khan cun continent pathum le lawng a rak um ti ko selaw kha minung hna nih a cheukhat cu Africa an ṭial, a cheukhat cu Asia an ṭial, cheukhat cu Europe an ṭial ti ko selaw kha hna nih an ṭialmi vialte hna kha kum thongkhat le kum zanga chung aa dang tukmi hna kha an dihlak tein unity an ngei dihmi khuaruahhar tuk a si. Cucaah cun Bible ca hi cauk dang bantuk a si lo. Bible cathiang cauk thiang a si ti hi a langhter ko ti kha amah nih evidence a pek ning cu a si. Caan kan ngeihmi a tlawm deuh caah kan vun kaltak ko lai. Hihi kan lecture note chungah khan ka ṭial lo. Atu nai kha cu kan lecture note chungah khan ka ṭial dih ko mu. E lecture note zong kha zoh hau lo ka ti bantuk khan hika hi lecture note chung ummi ṭhiamṭhiam kha kan ṭial dihmi si ko caah khan hau tuk lo tiah ka ti caah khan si i camhai kan vei ah khan cun camhai pakuanak ah khan ka vun ṭialmi ah khan atu te hi atu i ka vun ṭialmi hi atu nai i Harris nih a chim he khan a khat pah ko tiah ka ruah caah ka ṭial lem lo. I Erwin Lutzer timi hi Chicago ah atu i Moody Church timi ah khin senior pastor zong caan saupi rak ṭuanmi a si i thawngṭha chimtu minthang ngaingai a si. Chicago Moody Church khi American minthang Khrihfa pakhat a si i khika zong ah khin senior pastor saupi a ṭuanmi a si. Cauk pakhat a ṭialmi cu Seven Reasons Why You Can Trust the Bible. Bible ca hi zei ruangah dah na bochan khawh a hmaan tiah na ti khawh timi reason pasarih tiah cauk a ṭial. Tun he khan a vun khah pah ko caah saupi ka chim lai lo. Bible claims about itself. Bible nih amah kong kha amah nih aa chim i a hmaan fawn a ti. Nizan kan chim bantuk khan Pathian bia cu cucu a si. Na bia cu ka ke ca mei na si, ka lam ca ceunak a si. Pathian Cathiang a dihlak Pathian thluachuah hnawhmi si. Cathiang nih khan amah Cathiang kong kha a chim i cu zong cu an hmaan a ti. Tuanbia mit in zoh tikah historical reliability of the Bible, Bible ca hi zumh a tlak tunai ka chim bantuk khan ka vun nolh ṭhan ti lai lo. Pathumnak prophetic prediction of the Bible, prophet chim chung bia an tling dih fawn. Palinak Khrih kong Cathiang chimmi a dik. The claim of Christ concerning Scripture. Khrih nih Cathiang kong a chimmi a hmaan dih. Science he Bible aa pehtlai. The harmony between science and the Bible a ti i pakhat hnu pakhat in aa kaih dih tinak si loin a tlangpi in science le Bible ca zong a kalṭi kho ti kha a chimmi si. Pathian kilvennak in Cathiang himter a si. The providence of God in preserving Scripture. Bible ca hi kum tam tuk voi tam tuk khangh dih hrawh dih an rak timh. Sinain a thi kho bal lo. Hi Bible ca hrawh dih an rak timhmi cauk hi tluk i a rak nun khawhmi te hna zong hi Pathian bia khuaruahhar sinak a si ti. Bible nih nun thlen ṭhawnnak a ngei. The power of the Bible to change lives. Mah hihi a tam bik an chimmi si nihin zong tam nawn te kan vun langhter ṭhan te lai. Cun our daily bread timi khi kan dihlak kan rel cio lai tiah ka ruah i kan rel tawn lengmang mi si i Kawlram zongah kan Lai holh tein kanmah Lai holh Hakha holh tein LBC nih an kan lehpiak i ti a ṭha tuk. Vawlei cungah holh za le holh 50 hrawng ma khi khi an lehmi si our daily bread khi mu. Million 60 hrawng hrang publish an tuah kan ti lai cu. Nifa te rel awk an chuah lengmang mi si cauk bantuk tein te cauk ka hi ti ko sala. I ma khi a derhtu pa khi a si kan ti si ahcun Dr. M.R. Dihan timi a si. Atu Michigan hi kai kan pawng mi Michigan han sibawi doctor a tuan mi si. Mah cu sibawi doctor pa nih cun dakaw a zaw i sibawi a si i sizung i a kal tikah hin a lungdong bak an ti. Ah, ka nun ṭung lai lo a ti. Cu lio ah cun Pathian sia thla a cammi cu spare my life and I'll serve you. Bawipa, ka nunnak hi ka zuah rih ko, na rian ka ṭuan lai. Pathian nih damnak a pek taktak tikah a sibawi cawnnak a chuahtak i Bible sianginn a kai i ministry a derh i a hlan ahcun canam in si loin TV, radio in broadcasting in thawngṭha rak chim thawngṭha karnak rian a ṭuan. A hnu ah atu i Our Daily Bread timi cauk bak in vawleicung pumpuluk i chuahmi a si i i cu Our Daily Bread nih a chuahmi 10 Reason to Believe the Bible timi kha a tawi khawh chung tein kan vun chim ta hmenh lai i Bible zumhtlaknak pahra. Pakhatnak ah is honesty, a sining tein thil a chim, a ding bak a yu ta ko ka vun hlan si ahcun zeicah Bible ca rel hmun si. David sualnak te hna a thup bak lo cu, mi nupi sualpinak te hna tial bak ko. Peter le Paul an i siknak zong tial ve ko. Bible ca kha a sining te bak in a tial ko, honest tuk a ti. Cun is preservation, khangh le hrawh an timh peng nain a nung peng, atu ka chim bantuk khan a vun nolh ṭhan mi si. Cun a kong aa chimmi a dik. Bible nih a kong aa chimmi kha dik tuna chimmi khan a khat ko, an chimmi a khat pa ko hna. Cun khuaruahhar thil a tuahmi pawl hi an dik ti hi a fiang fawn, lih a si lo a ti. Cun is unity, minung 40 leng nih kum 1000 le kum 400 chung an chimmi aa fon dih. Tunai kan chim cangmi si a khat ko. Is historical and geographical accuracy, a tuanbia le a hmunhma kong a chimmi a dik fawn. Tu kha vein archaeology pawl in hmuhmi kha kan vun langhter lai hmanthlak in. Is endorsement by Christ, Jesuh nih a dik a ti, Pathian simi Jesuh nih a dik a ti. Prophet chimchung bia a tling, tunai chim cangmi kha vawleicung cauk ah cherhchan tam bikmi a si. Bible ca tluk cherhchan tam um lo. Jesuh kong Bible ca kong an ṭial chinmi zong kha an vun i cherhchan ṭhan lengmang i vawleicung cauk ṭha biknak zong in Jesuh kong an chim i an i cherhchan bikmi cauk ah a hung cang a ti. Vawleicung ah is power to change life tunai bantuk khan mit in a hmu i nun a thlenmi, nun thlenmi in ṭialmi a si. Cucaah minung nun a thlennak kong hin fiang tein Bible ca diknak kan hmuh ko ti kha a kong tampi lakah kha pawl kha pakhat le pakhat zong an i khat pah ko hna, a za ko rua te ka ruah i Bible ca Pathian bia cauk thiang a sinak le evidence a sinak kha vawleicung thlarau lei pa le pawl nih an chimmi kha hika han vun langhter ka duhmi kha a si. Bible zumh tlaknak hmanthlak he zohchihnak kha kan vun ngei ta hmenh hna lai. Chunglei hngalhnak, internal evidence, a Bible ca a chung i ummi in evidence kan hmuh khawhnak pawl kha zeitluk in dah Bible ca zumh a tlak tinak kong han a lang. Pakhatnak cu Bawipa nih a ti ti hi voi thong hnih hrawng a um. Minung 500 leng sinah a lang fawn. An zumhmi ruangah an nunnak an pek ngawt dih. An zumhnak ruangah zumtu hmasa hna nih hin an nunnak an pek ngawt dih. Zultu vialte martar an thi ngawt dih. Vawleicung an nun chungah tah ma cu an zumhnak cun miaknak an hmu maw? Hmu hlah. Miaknak an hmuh ahcun an thi hnawh chan zongah a phu cu ah. Mai su pha kan zongah kan kal hnawh lungkhor cu har ngai in sui hmuhnak ding sia cun he tiah cawh si ko cu. Sina annih cu vawleicung an nun zeitel an hmu hmu hlah. Zeidah an an hmuhmi si? Temtuarnak, innak, a donghnak, a thahnak tiang an in i. Sihmanhsehlaw cu hna nih cun an hawipa a thi ko. An ṭhawng chinchin. James hi Alec, Peter hi Alec, Herod nih sorry, Nehru nih thah hna zongah an zumhnak khi tia te hmanh an ngol lo, an ṭhawng chin. An mithmuh te ah Steven lung in an cheh. A thih pah cu aman ral hna caah thla a cam. Hi biaknak cu Pathian chiatserhmi biaknak a si kan miphun cung harnak a tlunter lai ti a timi pa Paul Steven lung an cheh lio le a thih ning a hmuh tikah a khuaruahhar. A donghnak ahcun Jesuh thawngṭha aupi tu aa cang. Cu tuanbia cu phuahcop tuanbia a si lo, a si hrimhrim mi an nunnak a lang. Cucu lih a si kho hnga maw ti. Zumtu sin lawng si loin zum lotu sin zongah a lang. A dotu pawl sinah a lang i a nun a thlen. Amah nih a kong tette a khanmi tam tuk um pawl ṭialmi lih a si lo, ṭawnchom a si lo. A sinak vialte a kaltak dih. Miphun in hrinsor in Judah biaknak in awnnak vialte Filipi dal thum hna khin cun kha vialte hlan lio thil vialte vawlei thil ka rak i porhlawt tawnmi ka uar tawnmi thil vialte Benjamin hrin ka si hei timi vialte ka awnnak in nawlbia lei in Farasi fa Farasi pakka awnnak ngan ngeimi vialte kha nihin ah cun ek bantuk ah ka rel hna ti ko cu zohchia ngai nan ti Bible cammi ti si ca Filipi dal thumnak khi caang nga caang ruk caang si caang riat vun rel law kha bantuk ek bantuk rel hna dang timi hman ko cu cu vialte cu kaltak dih i zeidah a tuar aa nuam maw nuam lai sai hlah e pasal ṭha Jerusalem khua nuam ten nawlbia cawng khomi nawl a ngei ngai ve mi order a chuah kho ngai ve mi a hawi le nih voi 30 le voi ku an tuk Inn a ngei lo i Priscilla le Aquila he saphaw in an sak an mah sakmi te an um hmunkhat hmunkhat an ṭhial. Rawlṭam voi tampi ka ton. Rul cuk tiang ka ton. Zan nih a chuahpimi harnak, chun nih chuahpimi harnak a dihlak te ka ton dih. Hnulei ah kar khat hmeh tawn lo. A donghnak ah Nehru nih hngawng a ten. An zumhnak ah a hngawng a vun tennak a vun leknak bakin a lu hi a tlaknak si lai an tinak atu Rome khua i St. Paul Basilica khi a dir ti an zumh. An thihnak Peter le Paul hi kum thong hnih si cang. Vawlei cungah vawlei cung Khrihfa lawng lo Khrihfa lo zong nih an zoh duh bikmi hmun le hma cu an thihnak hmun a si. An thlan hmun a si. Ho nih he mi thihnak thlan hmun cun se un sa awk si ngaingai lo ahcun kan hnulei Seattle ka kal ah Bruce Lee thlan ka va zoh ta ve. Kan tlanval lio hrawng i kan an min kan rak i sak ve mi mu Bruce Lee kuah kan i timi kan pu si ve mi thlan va zoh lo cu ka ti. Lai lei cu siseh law arte ka phorh hnga. Arte thlan ka va zoh hnga upatnak ka va pek tak ve. Zeicahtiah kan tlanval lio hrawng karate kan rak cawn lio hrawng ahcun mu Bruce Lee Bruce Lee kan i ti cu kan si lo mi pi khi mah tluk a thlan te um ko zoh lo cu ka ti an pastor pa kha sia hei kha rak kalpi ko ka ti kan va kal i upatnak te ka va pek ta ve mi thlan cu zoh tlak cu si lo cu te khai chim duhmi cu cu bantuk minung hna nih an nunnak an rak langhtermi hi lih a si kho hnga maw an zumhmi ruang an nunnak an pek ngawt dih Zumtu sin lawng si loin zum lotu sin zong a lang ko, a dotu Paul sin zong a lang i nun a thlen. A thih tiang cu a dohmi pa kong cu a dirpi. An zumhnak a dirpi, an dirpimi kong ah harnak dah ti lo, vawlei ah miaknak an hmuhmi an ngei lo. Ka chim cang kha. Zumtu hmasa hna hi prosperity gospel an rak chim lo. Zum, na nuam lai, na rum lai ti an rak chim lo. Harnak na tong lai ti an rak chim. Na on so lo. Nuamh ruah ah, thluachuah hmuh ruah men ah Jesuh an rak zum lo. Jesuh cu khamhtu a si, a kan dawtu a si. A thawngṭha cu a dikmi a si ti tu kha an dirpi ko. Zei bantuk an ton zongah kar khat te hmanh hnu an tawn lo. Cu hna nih cun a langhter ko lo maw ti kha chunglei Bible chung i kan hmuhmi minung hna hrimhrim in a langmi a si. Cun Bible ca hin That said the Lord, Bawipa nih a chim, Bawipa nih a ti, ti bantuk hi voi tampi kan hmuh. Cu he aa lomi is ui vel hi voi thong hnihnak tam kan hmuh. God said, Pathian nih a ti timi hrimhrim hi voi 40 le voi ruk kan hmuh. Lord said, Bawipa nih a ti ti hi voi 200 le voi 20 le voi khat kan hmuh. That said the Lord, voi 400 le voi 14 kan hmuh. Bible ca chungah Bawipa nih a ti tiah a timi Bible ca hi Pathian bia si ko ti kan zumh ahcun ziah zumh lo ding cu um. Bawipa nih a ti, Bawipa nih a ti, Pathian nih a ti tiah hmuh lengmang ko ṭung ahcun zumtu hna cun zumh lo awk um hnga maw? Cucu tawi khawh chung tein si ko selaw. Cun Bible ca a ṭialtu pawl hi primary source mit bak i a hmutu eyewitness kan ti lai cu eyewitness zong an um i eyewitness i an hmuhmi kha a chimtu pawl i an chimmi kha an chim ning tein aa lakmi pawl tampi an si ti kha kan hmuh. Johan thawngṭha dal 19 cang 30 le cang nga cun and he who has seen has borne witness and his witness is true. A hmutu hna nih inn a chuakmi an hrinmi tette kha kan hmuh i cucu tette cu a hmaan a ti. Kha an hmuhmi tette kha pakhat le pakhat an i ralchan lo, an i ralkah lo, an i kalh lo a ti. Nizan ah kan chimmi te khan kan vun kal ta ṭhan hmenh lai. Bible ca chungah hin minor discrepancy timi tlawm tete i dannak cu a um ko ti kha nizan ah kan chim cang. Um hrimhrim ko cu alawk ṭha lo cu a si ko mi al lengmang kha cu hmaan ve lo cu si lo mei. Nizan kan rel ko cu aw fiang ko cu. Bawi su a thawh lio ah pahnih ti chel pakhat ti chel a ṭhu ti chel a dir ti chel ti bantuk um ko cu ko cu. Minung za sari a thong si ti bantuk kham ko cu minor discrepancy um ko a ti. Sinain anih nih a vun chimmi ka duh ngaimi cu a si kan ti si ahcun Mathai nih khan pakhat lawng a vancungmi a ti ko. Sinain John nih cun two angel a ti ve phone nih an kan chimmi bantuk kha si ko. Asinain a chimmi te vun zoh hmanh u. Minor discrepancy in testimony can actually demonstrate the credibility of the witness. Kha tlawmte an i dannak nih khan tette pawl nih an chimmi kha a hmaan tuk ning a yuta tuk ning a langhter lehlam a ti. Tlawmpal te tel khi dang hna hlah selaw ei pakhat pa nih hmuhmi khi aa copy ko khi sansan i thawngṭha chimmi kha pei a bawipa nih aa ku aa ku i mah ning ten chim ko hi a fawi te. Asinain a hmutu pawl nih an hmuh ciomi tette kong an chim tikah an va chim duhmi a muru aa khat fawn ṭung minor discrepancy ummi nih hin dawkaw zumh a tlakter chinchin cu a ti. Nain Pathian nih a kut hrimhrim in asiloah hitin ṭial atu cu kha hitin ṭial cang blessed ṭial makarios ṭial caṭialtu nih auh bak an auh verbal asiloah uh, kan ti lai okay dictation mu cauh bantuk Pathian auh timi belte ahcun aa su deuh cang hnga. Mah ka zawn ah khan kan cun Pathian i thaw chuahmi si tiah kan zum lo. A hei chim duhmi a duhnak thawngṭha le biatak kong ah khan a si caah kha minor discrepancy nih khan a dawn nai sai lo ti kha nizan kan chimmi zong kha nihin nih khan evident bantukin vun langhter ṭhan kha kan duhmi si. Hal hna nan duh men lai tiah ka ruah nain kan onh hna lai lo mu zan tu a si te ko seh nan duh tak seh khan cun i chiah te ko law keimah zong ready ka si ve ko. Zeicahtiah ka zumh tuk caah khan ka thiam caah ka zumh tuk caah khan ready ka si ko. Nan duh ning challenge uh ka zumh caah. Ka thiamnak cung khan si lo Pathian bia witness keimah nunnak caah vei caah khan tha tein zoh hmanh uh vei si kha. Internal evidence pahnihnak ah cun zeiti there are nine different people who wrote the New Testament. Biakam Thar hi minung pakua asilo pahra nih an tial tiah an zumh. Hebrew cakuat khi Paul nih a ṭial ahcun pakua an si hnga. Paul nih a ṭial ahcun pahra tel an si hnga. Ho, Matthai, Mark, Luke, John a pali cu a dang min si cang. Lamkaltu cu Luke nih ṭial cang ti. Cun uh, pali, sorry. Cun Paul nih pahlei thum vun ṭial panga. Hodah um rih? Hebrew catialtu um rih lai ti. Ma cun hodah um rih? Peter um rih. James um rih. Cun hodah um rih? Judas um rih, Johan um rih pahra. Paul kha Hebrew catialtu a si sual ahcun pakua a si hnga. A si lo ti cheukhat nih cun te maka kha pahra hrawnghrang nih an ṭialmi a si i a ti. All of whom were eyewitness or contemporary to the events they record. An dihlak nawn hin mitin a hmutu hna witness le anmah ngaingai nih kha lamkaltu hna an ṭial dih cikcek ti cu a si lem hlei lo. Paul zong nih khin Rom cakuat dal hleiruknak ah khin va rel u law hi cakuat a ṭialtu keimah Tarsius nih timi um ko lai. Rom cakuat cu ho nih dah ṭial? Paul nih a ṭial kan ti ko cu nan nan ka zum sala nan mit au ka zoh ah hin kan zum zum sai men lai lo. Rom cakuat dal 16 cang 20 le cang hnihnak khan ka vun rel hmenh lai mu. Zapi te theih awk kan Bible ca kha rak i kau law. Hi cakuat a ṭialtu keimah Tarsius nih Khrihfabu kutlaihnak in nan kut kan tlaih hna. Paul cakuat a ṭialtu cu ah sorry Rom cakuat a ṭialtu cu Paul a si tiah kan ti ko. Hi cakuat a ṭialtu tiah a ti tikah Johan zong nih hin midang caṭialtu pa zong a hman khawh ve ko. Asinain a ruahnak le a mit in a hmuhmi cu a um hrimhrim ti cu a fiang. Cucaah hi Biakam Thar Jesuh Khrih kong a ṭialtu minung pakua pahra hna hi a mit i hmutu hna le cu a mit i hmutu hna he chan khat hrawnghrang maw hmun khat hrawnghrang ummi zumh a tlakmi hna nih an ṭialmi a si. A bik in minung panga Matthai, Mark, Luke, John le Korin cakuat Paul ṭialmi te hna kan zoh tikah Jesuh thawhṭhannak le Jesuh sining an ṭialmi hi fiang tein an ṭial caah zumh lo awk um lo. Korin cakuat pakhatnak dal 15 ahcun Paul nih hin minung 500 nih Jesuh a thawhṭhan hnu an hmuhnak kong zong kha fiang tein Paul nih a chim. Paul hi mi honest ngai a si, mi Juda ngai si lai. Hi cah te Pathian minung dawh si aw. A hmuh lomi pi cu a ṭawn hnga maw hei ti lo ti. A ṭawnmi cu cathiang a si hnga maw tunai vei nih khi bishop pa nih rai nih ti bantuk khan lih bia cu nung hnga hlen bia cu si hnga maw fiang tein a lang. Pahnihnak a biapi mi most of them even died for what they thought about Christ. Jesuh Khrih kong an chimmi ruangah an dihlak dengmang in an thihnak an tuang. An ton lai zong nih hngalh fawn ko. Vawlei i nuamh an i ruahchan lo. Vawlei cung singun chawva an i ruahchan lo. Thih ruahchan buin cu kong cu ralṭha tein an chim. Cucu lih a si kho hnga maw ti kha hika a vun langhter duhmi cu a si. Kha oh sorry tunai kha ka vun ṭhial ka philh te mah kha kha si. Kha cun Intel evidence palinak ah cun the witnesses were non-prejudicial. Hi witness a tuahtu pawl hi tan hlei lak in khat lei lawng ṭan in bia chimmi an si lo ti a fiang ee ti kha a vun chim. Zeicah kan ti siah cun Jesuh Khrih hi a zultu sin lawngah a phan lo. A zultu a si lomi sin zong a phan i Jeim te unau a unau pawl hrim nih hin cun an zumh lo ning kha khuaruahhar si. Cu sin zong cun a lang i a thlen. Bible thiam tampi nih an chimmi cu Jeim nih Jesuh a zumhmi khuaruahhar bik si an ti. U le nau i zumh hi har ngai cu. U le nau Pathian a si, Messiah a si ti zumh hi a fawi lo dakaw. A bawinu nih zeihmanh hei ka rel lo ning khi mah chungkhar min mu. Ka u le ka nau chinchin nih cun a zeihmanh ka rel lo ning ka ziachiat an hei hngalh ning. Mah ai a unau pa kut hmenh in dakaw Johan thawngtha dal sinak chung an va dawh hnik kha aw. Cu tluk i an rak zum lomi hna nih khan an sin a langh taktak tikah cun an zumh i Khrihfabu hruaitu ngan bik zongah an i cang. Lai lei tuak cun an ṭanh lai ta hei ti phun khin nan ti men hnga ṭanh sawsawh si lo ah zumh lo ngaingai cun i thihpi ngam ding si lo. A ngaingai lo cun Herod nih a hngawng dawk a ten cu a zumh ruangah si lo mei. Lai lei belte khi va si sehlaw amah khua deuh mah chungkhat deuh hei ti bantuk ṭanh um men hnga. ICBC si ahcun um mi a peng si ahcun a bawipa cun ṭanh lai hei ti bantuk khi um men hnga nan mah kha bantuk ṭanh sawsawh khi si lo. Thihnak nunnak tiang i zumh i nunpi mi ṭanhnak phun kha si a ti. Cun cu vialte lakah zumh a tlaknak bik cu he appeared to the greatest unbeliever of the day, a Jewish Pharisee named Saul of Tarsus. A zum bak lomi pa, a zummi a hremmi hna, a thatmi hna pa bak kha a va thlen tikah hin a fiang tuk a ti. Kha pa sin hrimhrim i a va langh tikah hin khuaruahhar a si a ti. Cu lawng si lo in a si rih kan ti si ahcun Jesuh Khrih a thihnak le thawhṭhannak kong tette bantuk an va dir i an chim lengmang tikah hin heh an tlerh hna. Ngol cang u, mi chim hlah u an ti hna. Nan chim lo sian harnak kan in pe hna, nan chim lengmang sian kan in thah hna lai an ti hna. Lamkaltu dal li dal nga nak khi rel hmanh ka uar tuk. Ziah nan kan thlauh lengmang. Pathian nawl maw kan ngaih deuh lai nanmah nawl? Kan mit in kan hmuh i kan theih komi cu ho nih dah nan kan thlauh khawh lai? Nan duh ning in kan tuah u. Cu zumtu hmasa hna an sining kha lamkaltu kong kha a hmaan ning kong vei nih Ramsi nih chimmi kong kan vun chim ṭhan te lai. The witnesses wrote things that did not necessarily reflect fair. Okay, za ko selo kha za ko te ka ruah. Dang kha cu khi vei tampa rih ca khan kha cucu Bible ca chung i kan hmuhmi hna minung pawl le Bible ca nih chimmi pawl in Bible ca zumh a tlaknak kha a vun langhtermi si. Pahnihnak a vun langhter kan duhmi cu lenglei hngalhnak external evidence kan vun zoh ṭhan hmanh lai. Rili cazual Dead Sea Scroll te hna hika hin kai kan hmuhmi pawl hi okay Vun lan ta ko sala. Mah khi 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 ka hi te hi hi te hi si kan ti si ahcun Qumran cave ti an ti Qumran lungkua ti an timi a si. Israel kalmi hna nih cun nan nan hmuh lai tiah ka ruah. I mi hi ka zawn ah hin lungkua bantuk a si i ruah a sur lo ti a si ti a lut lo ti si i Hlanlio Baibal ca an rak khangh an rak hrawh lio ah hin mihika lungkua chungah hin a tang han lungkua pipi an rak mi maka chungah cun cathiang pawl Baibal ca an ṭial pawl an rak thuh hna. I an ṭial ning ah cun khika an langhter ning ah cun ancient manuscript timi hlanlio an rak ṭialmi caṭial hi 1100 hrawnghrang a um i tling tein cauk bantukin asinain khi za kan ti lai a tlek bang a boh ban ti bantuk khin cun ting khat hrawnghrang catial hi Dead Sea Scroll an hmuh ti si. Mah hi papyrology an ti PhD ka kai lio ah subject pakhat in papyrology timi hi ka la. Papyrology timi cu papyrus ah ca an ṭialmi pawl kha hi hi catlap siseh law hitin a tlek i hika hin a voi khatnak Bible conference tiah Bible lakar khi va tlek seh law pakhat kha ka lai khin um pakhat kha ka lai khan um zeitindah kan peh khawh lai zeitindah bia chuah khawh lai ti khi papyrology cu si a har taktak ka thi deng cauk rel khawh si lo mah kha kha kan siang na khin mah kha papyra papyrology pawl an timi cauk ngan pipi zoh awk ṭhan pawl kha kan siang library khin a tang bik khan a khin an chiahmi si kan mah bantuk cawkmi lawng nih zoh dingmi mah cu cu kan zoh i tahchunhnak ah omega khi omega timi Greek biafang khi kan vai cun W bantuk khi si ko omega pakhat khi a cheu a cheu asinain tin vu zoh tikah omicron timi au si phone tung lo zet a sing ha ti vun pe ton khi si mah ti khan scholar pawl an pe ton an pe ton i hi a si ko ti an ti tawn mi pawl khi a si ma cu papyrology timi tam bik kumram cave timi ah an lak mi cu mikhika chungah khin an si i a tuanbia tawite kan chim sia cun voikhat cu tukhal pa te pakhat kha tu a khal i cu tu a khalnak ah cun umhar khan lung te kha a cheh i cu lung a cheh lio ah cun lungkua chung aw bantuk khi phong ti bantuk a theih ah ziah ma da sing ha a ti a cheh ṭhan a theih ṭhan a tlung i a nu le pa le va chimh hna hika tang ah zeidik um ko lai lung ka cheh tikah hin pong an ti i a tang khi a kuami lo ko a ti i ah an ti an va zoh tikah cun aw a tang hi kua pei um ko hi an ti i ma cu kua cu an cawh i cu chung an vun zoh hna tikah cun tam taktak catial kha an rak hmuh hna atu cathiang an lakmi tampi khi kumram cave 1 cave 2 cave 3 in ti tol le cheng kan i biblical studies pawl caan ha khan cun mah kha Jerusalem i atu i Hebrew University on keimah zong ka va kal ve Hebrew University ba cun kumran ve library kan ti lai cu mah an chiahnak chungah khin kan zoh hna mah belte cu an i tongh an kan pe lo zeicahtiah thlalang chungah an chiah hna i hiti kan tongh sual siah khan cun a sum sau tuk cang te khan an mot hna a chung te kan chiah i ti te khin kan hei ti tua tai satal khi ko cu kei hna cu a thiam zong ka thiam dih mi khi si lo i khati khan dothlat ta kha kha khin rak um kha vialte Bible ca zei tluk in dah kum thong tampi rak ṭialmi zeitin dah tlau lo ten hitin um khawh mah vialte catial tin dah kuka awk tlak um khawh ti te hna kha an vun chim duhmi cu si cun Johan thawngṭha dal nganak i Uh, okay, a lang ko rua hi. Dal nganak i hika hi uh, Bethsaida tibual tiah la cun kan ti Bethesda ti khawh zong si, Bethesda ti zong ti khawh si. Mi tibual hna hi mit a si ko lai, phuahcop tuanbia si ko lai an timi kha a si lo. Atu i Jerusalem biakinn kam pawng te khin archaeologist pawl nih an cawh i tibual a rak umnak kong, deu rak umnak kong kha tu han an fehter. Atu zong ah hin an cawhmi keimah zong ka va hmuh i an cawh ning tein an chiah rih ko. Mi vialte hmu hna seh ti an ti maw? Cun Johan thawngṭha dal kuanak i Silom ti na hmai vai phiah tinak te hna zong kha ha Oh, tin lang deuh ti en ni khi oh ase ka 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 mi kha rat ve ka ti chu ah sorry ma chu doko tai pan thiam lo chu si chu Hi te hi Qumran cave kan ti lengmang mi Qumran lungkua kan timi cu si. Hika hi Johan thawngtha dal nganak atu vawlei an cawh i vawlei tang i thil an hmuhmi cu si. Hika hi Shalom tidil tiah kan ti lengmang mi mitcaw pa Jesuh nih damter va kal law na hmai va phiah law tiah a tinak kha a si i hi writing pawl kan zoh tik zong ah fiang tein bochan a tlak ko ti kha an vun langhter ning cu a si. Cu vialte hna nakin caan kan ngeihmi kha nan, nan, nan interest theng lomi kha tampi lai ca khan ti vei ko selaw a bik in minung nunnak hi a thlen hrimhrim ti hi al awk a ṭha lo ti kha hi kan vun langhter kan duhmi si. Mi pa hi ka uar ngai ca ka chim lengmang tawn hi pa te hi hi. A min cu Nabel Qureshi ti si i a cauk hi Seeking Allah Finding Jesus ti si. A tang te khin an timi cu a devout Muslim encounter Christianity. Muslim biaknak ah aa zuam ngaingaimi a nu nih he tiah Muslim biaknak Bible ca a chiahter i Muslim tradition te a ṭhang lengmang mi pa te nih university a kai tikah a lungretheihnak, a vansannak, khi stress a ngahnak vialte a damnak hnga ding caah Muslim Bible ca nih hna ngamter lo. A hawipa David cu Khrihfa a si i Jesuh he aa pehtlaimi si caah a hna ngam. Thazaang a pek tawn. Natin a zum lo. A nu nih Muslim biaknak a ṭha tuk a train mi California khan um Palestine vei minung si. Cu tikah ah hi ka state na siang zong ka phuak ko lai medical school so medical school zong ka phuak cang ko lai ka ti lio ah lungdong in Muslim Bible ca he ka han ka chia Khrihfa Bible ca he ka han ka chia a ti hi ka han hi I placed the, the Quran and the Bible in front of me. I turned to the Quran, but there's no comfort there. The book seemed utterly irrelevant to my suffering. Muslim Bible ca cu ka kau i pakhat hnu pakhat ka kau tikah ka ca hnemhnak pakhat hmanh um lo ka ca cauk thi bantuk a si. Ka rak zumh theng lomi I opened up the New Testament and started reading very quickly. I came to the passage that said, Blessed are those who mourn, for they will be comforted. A ṭap a hrammi cu lawmmi an va si dah. Hnemh an si lai. Electric nih ka khi a thim. Electric, the word leap off the page and jump started my heart. I could not put the Bible down. I began reading fervently, reading Matthew 10:37, which taught me that I must love God more than my mother and father. I knelt at the foot of my bed and gave up my life. A ṭap a hrammi hna hnemhnak umnak cu Khrihfa Baibal ca lawng ka hmuh. Keimah bantuk nih pei ka herhmi cauk a si hi ka ti i ka thinlung ah electric tan laih bantuk in a vun ka laih i ka vun rel i biatak tein ka vun rel cang tikah Matthai thawngṭha dal hra caang 30 caang si ka phak tikah cun ka khuk ka bil i zeiti ka nunnak Jesuh ka pek ti kha tette a khanmi si. Bible ca nih hin a hmaan ding cu minung nunnak thlen ti hi cu al khawh si lo ti kha ka han vun langhtermi cu a si. Um, okay. Ka cawh pah dih cang rua eh tu hi. Okay. Hika kha ka vun lanhtak pah lengmang tikah khan vei khan pahnihnak ah cun William Ramsay timi nih hin amah hi German scholar a si i Tübingen University ah Tübingen School ah siang a kai i Jesuh kong hlat ding ah a kal lio ah hin amah nih a chim ning tein kan vun donh tak lengmang nak kha mah ruang ah khan a si. Hi si i William Ramsay cu minthang ngaingaimi a si i amah nih a chimmi cu ṭha tein kum 30 chung ka dothlat dih cikcek hnu ah Jesuh kong Biakam Thar kong an ṭialmi a dik ti hi fiang tein ka zumh ee a ti. I a taktak ahcun amah chimmi ahcun Biakam Thar hi an ṭialmi pawl le Bible vawlei pawl hi a hmaanmi si theng lai lo. Sir William Ramsay in the late 19th century set out to prove that the Bible was a fairly a fairy tale. Bible ca phuahcop tuanbia phun khi a si ko lai ti zumhnak he Bible kong dothlat ding in a kal i archaeology timi vawleitung thil le Bible vawlei va kal in dothlat ah a kal i a tawinak an chim ko selaw asinain ṭha tein ka dothlat dih tikah a bikin Luke nih a ṭialmi lamkaltu cauk chung i Khrihfabu tuanbia hna le Khrihfa sining kong ka hlat dih cakcak hnu ah a ti. A donghnak a chimmi cu hi si hi. It was gradually born in upon me that in various detail the narrative show marvelous truth. Dusa dusa tein ka hun hmuhmi cu Jesuh kong an ṭialmi hi zumtu hmasa kong an ṭialmi hi Bible hmunhma le a tuanbia kong an ṭialmi hi khuaruahhar biatak pei si ko hi ti kha ka hmu a ti. Cucu William Ramsay nih a chimmi te kha a vun chimmi si i amah chimmi ahcun zeiti kan ti si ahcun Luke nih hin ca a ṭialmi ah a ti. Luke nih hin lamkaltu chung i ca a ṭialmi le Luke chung ṭialmi ah khin ram 30 le ram hnih khua 50 le khuali tikulh pakua an dihlak in a ṭialmi hna hi ka dothlat hna tikah a palhmi pakhat hmanh um lo ti. Ṭha tein a dothlat ning tein Bible ca a ṭialmi a hmaan ti kha William Ramsay zong nih a chimmi te kha kan ca evident ngai a si ko rua tiah ka ruah vun langhter ka duhnak kha a si. Ṭialmi thlenmi hi thong 20 le thong li tiang hmuh a si. A pahnihnak Homer ṭialmi hi 143 hi a tam bik a si. Mah cucu a cunglei kan ti bantuk khan hmanthlak in kan zohter lai ka timi kha kanmah evidence si dingin vun langhter ka duh caah khan a si. Zoh hmanh usilaw, hika zawn ah hin vawlei cungah catial thiam hna Caesar, Plato, Thucydides ai ti bantuk te hna khi Aristotle te hna tiang an catialtu hna an rak ṭialmi hi a hnu an vun copy tikah kum zeizat hrawnghrang kum zet hnu ah tikhan vun copy cio hna i Homer ṭialmi cauk hi Iliad timi hi a ṭha ngaingaimi cauk a si i mah hihi BC zasri 50 zasri lakar ah ṭialmi si. BC cu tang le a ṭum cah mu a hnu an hun copy ṭhan hmasa bikmi hi BC 200 hrawnghrang ah a si i kum zang hnu ah ti ko si law mah hi copy mi pawl hi 143 lawnglawng a si. Asinain the New Testament tiah ti ko si law Biakam Thar hi catialtu Pathian tiah pe ko si. Pathian kha author taktak si tiah ti ko. Author timi hin kan chan bantukin cafung theng a ṭialtu kan si lo kan ti cang kha. Ruahnak a khumhtu tin seh a titu kha an si caah Pathian a ṭialmi New Testament cu AD 40 in 100 lakar a rak ṭial a si i AD 125 bak ah khan an vun cherhchan colh, an vun copy colh. Kum 20 le kum nga te lawng si ka hai adan ka zoh hmanh hna hi zeitluk in dah zumh a tlak tik a chim duhmi si. Mah cu cu kum 20 le kum nga an vun hrilh an vun copy tikah copy dah um ka ti si ahcun thong 20 le thong li hrawnghrang manuscript hi Biakam Thar hi he te tu le tu copy Rom Khrihfabu i ca kuatmi hna kha a Korin khua nih tahchunh kan herh ve, kan duh tuk ve an ti ni ku za lo. Galati peng nih kan herh ve an ti ni ku ṭha ni ku lengmang ni ku lengmang. Vawlei cung cauk ṭha bik kha chan lio i Homer ten hi an ṭialmi hmanh hi a tam bik cem an kuka mi si vialte mi fimnak hin hi zet a sing sian 143 lawnglawng a ṭha tuk ti an copy lio ah kan Bible ca cu thong 20 le thong li nak tam an rak i copy. Nunnak a san a tlaih ning kha hika khan a chim duhmi cu a si. Cun pa palinak ah cun voi thong 30 le voi ruk le 249 bak Bible cherhchan in ca an ṭial kha. Cun kha ka vun lan cang ko la kirlam kha a har caah zumlotu Josephus, Pliny, Suetonius le Judah mi hrilhfiah nawlbia hrilhfiah cauk tak Talmud te hna nih an langhter. Bible nih mi nun a thlen tunai kan vun chimmi pawl kha an si cang i hika hin vun zoh hmanh usilaw khati copy an tuahmi lawng si loin Acta Biblical Christian Source ah hin Justin Martyr nih hin thawngṭha kong a ṭialmi lamkaltu a ṭialmi Paul cakuat a ṭialmi General cakuat Hebrew cakuat hna Peter cakuat hna kong a ṭial ṭhanmi Revelation biathlam kong a ṭial ṭhanmi kha anih lakah 330 hrawnghrang hi an i cherhchan. Mi tampi nih an cherhchan. Justin nih macun a rak ti an ti. Irenaeus nih a ṭialmi zong hi 1809 hrawng um i an i cherh voi 1809 hrawng an i cherhchan. Clement nih a ṭialmi voi 2400 hrawng an i cherhchan. Origen, Tertullian, Eusebius nih a ṭialmi thong nga le voi 196 nih an i cherhchan ti bantuk si. Jesuh kong ṭialmi an i cherhchanmi lawnglawng hi 36,289. George McDowell nih a ṭialmi The New Evidence That Demand a Verdict timi cauk chung i an ṭialmi kha hikan kan langhtermi a si. Biakam Thar kha manuscript kan tim an kut in copy an tuah ṭhanmi kha 24,000 leng. Jesuh Khrih kong le Bible ca kong kha zumtu hmasa hna nih an vun ṭial i kha an ṭialmi kha midang nih an vun i cherhchen ṭhanmi kha 36,289. Hi tluk taitai hin vawleicung catial aho hmanh nih an i cherhchan bel lo an ti. Khuaruahhar cathiang, Bible cathiang, cauk thiang, zei si kha pahnihnak kha? Ha? Bible cathiang, cauk thiang, mansung rothil, keimah ca si lo mei? Khoi kan ka thawk na ka chimh, zei ka si zong na ka fianh. Lawmhnak lam ah na ka hruai. Zei si rih? Hremhmun ṭihnung na ka chimh. Maw zei si kha philh ve cang hi aw. Ha? Maw Bible thiang cauk thiang si deuh lo eh zei ka ti kha aw ka vun philh cang te si ko sa khat pah ko. Maw maw ha? Oh, maw nang timi kha philh hoi ko kha. Maw nang cathiang cauk thiang ro sung man sung ro thil keimah ca tinak khan vun langhter thluahmah ko ti kha vun langhter kan duhmi kha si. I khakha cu zumtu hna nih an rak ṭialmi kong kha kan chim i atu cu Jewish source timi zumlotu hna zong nih Jesuh kong hi an rak ṭial ve ṭhiamṭhiam. An zumhnak kong siloin an sining kong kha an rak ṭial i mah cucu Talmud timi hi Judah mi nawlbia hrilhfiah ti ko si lo mu mai an ṭialmi cauk chungah cun hika hin Jesuh Khrih kong kha fiang tein an rak langhter. Kha caan kan ngeihmi kan i dengmang caah khan khan vun zoh ko hmanh usih law significant of Talmud mu hika han Talmud zong Jesuh Khrih kong a sining kong kha ṭha tein a phuan dih. Convert tampi a ngeihnak hna kong vialte chim dih. Khuaruahhar a tuahmi zong kha an ṭial asinain annih nih cun kha khuaruahhar a tuahmi kha the power to the devil, devil khuachia sin a hmuhmi a si tiah an puh. Zeicah an zumh lo caah si ko cu si Nain khuaruahhar a tuah bak. Minung tampi a thlen hna an ṭial bak ko. Jesuh Khrih kong cu an zumh ve lo caah khuachia an hei puh khi si. Ka hei chim duhmi cu mu kha kan caan dih deng ka za lo. Mah ca cun mi hi acta biblical source tampi ka hin ka ṭial mi ah khan cauk ah khan um pah ko hna lai caah kan fianh ciami nih khan fianter ko cang tiah ka ruah. Cun Rom caṭialtu pawl, Judah mi silon Rom caṭialtu pawl zong nih an rak i cherhchan i Rom caṭialtu a si lo nain Rom ca pawl nih caṭialtu an rak hmanmi Josephus zong nih hin zumtu hmasa hna kong ṭha tein fiang tein a ṭial. An sining kong kha Josephus ṭialmi ca cu vawleicung ah tam bik nih an relmi a si ve i Rom pawl nih Judah mi ralbawi ngan bik kha an tlaih caṭialtu an hmanmi pa a si i cucaah cun Bawi Jesuh Khrih khuaruahhar a tuahnak kong te hna, Pilate nih a thahnak kong te hna, mah cucun a zultu pawl nih a tho ṭhan ti an timi nak kong le minung tam tuk cun lung a thlennak kong te hna kha an rak ṭel ve ṭhiamṭhiam ti kha kan vun chim duhmi si. Tunai kan chim cangmi kut caṭialmi tampi an um. Mah kha pawl nih khan fiang tein langhter ko ti kha si ko selaw i minute 9 10 kan vun ngaihmi chung te ah khan cucu vial kha cu za ko selaw Bible ca nih minung nunnak zeidah a thlen ti kha a bik in kan ca evident a si ko. Nangmah na nunnak zong cathiang nih aan thlen ve ah khan cun cu evident ṭha bik si ko. Keimah ka nunnak zong ah ka thlengtu cu ma cu si ve ko. Jesuh um hlah sehlaw, Bible ca um ve hlah sehlaw, keimah hi keimah ka si hnga lo atu hi. A different William si hnga. Zei khi dik ka va lawh hnga? Mi zong maw ka thah cang hngalh lo ahcun. Zia chia ngaimi ka si keimah hi. Ṭhawn zong ka ṭhawng. Ka u Henry hmaika ma cu vun chim belte cu ka ningzak pah. Kai chim duhmi cu Bible ca te um ruang ah hin dawkaw Pathian bia te nih Jesuh a ka dawt ka hngal Bible ca chungah a ṭial. Jesus love me, yes I know, for the Bible tell me so. Jesuh Khrih a kan dawt ti kan hngalh ni khan kan nun te a vun thlen ve ko cu si lo mei. Kan chiat tuk bu ah hi te dirhmun kan va tan zong khi cu te ruang ah a si ko. Charles Darwin kong vun chim ko ning law. Charles Darwin hi a khuaruahhar ngaimi cu nan theih bantuk Charles Darwin cu nian kan chimmi zong kan chuak timi pa si cu ah zumtu aa thleng timi evidence ngai cu an hmu lo. Asinain amah i a cawngtu i a hawinu ṭha bik nih hin Charles Darwin nih hin a thih lai te ah a sinum kha a auh hna Jesuh kong ka chim u ti cu a ti bel hna ti cu um. Asinain a fiangmi cu Jesuh nih hin a nunnak a lak ngai ti cu a fiang ko an ti. Zeicahtiah he te mifim a si rian a ṭuan nain a chimmi cu we have never been able to reclaim a single drunkard but through your service I do not know that there's a drunkard left in the village. Voi tampi kan i zuam nain kan fim kan ti nain zuding pakhat hmanh kan thlen khawh ṭung hna lo. Asinain nihin ahcun kan khua ah thawngṭha chimtu nanmah pastor te nanmah Pathian rian ṭuantu hna ruangah zuding zong an um ti lo. Cu lawng si lo, voikhat a rak tlawn cangnak island pakhat ah hin a va kal ṭhan. A rak kal lio cun cu island i minung hna cu michia kha an biachim le an holh rel hi fihnungmi miphun an rak si. Asinain a voi hnihnak a va kal ṭhan cu missionary an phanh hnu a va kal ṭhan i an ti. Mi hi Charles Colton nih thong January 20 thong kal 10 kum Our Daily Bread i ṭialmi si mu. Kan zumh lo sual am an ṭialmi si ka cherhchan ve si le si lo cu Pathian lawng nih hngalh lai ti. A chimmi cu zei si kan ti si ahcun The gospel does transform life. Thawngṭha nih minung nunnak a thlen bak ko hi ta. A donghnak le a nunnak cu cu missionary pawl ca tiang ah a thih tiang hi tangka a hlut lengmang ti kha record an rak ṭial. A fim ko, thil tampi a hngal ko asinain minung nunnak thlengtu hi thawngṭha a si ti kha fiang tein zawng in kan chuak timi pa hmenh nih hin witness a tuahmi kan hmuh khawh. Hughes Rose timi pa zong hi Atheist chungkhar a ṭhangmi si. Atheist timi cu nian ka chim cang bantuk zum lo tu tiah ti sawh ding khi si lo. Pathian um lo a timi chungkhar bak a ṭhangmi si. Kum sarih a si tiang ah hin i dah duh astro physics khi thlapa nih ka arfi pawl lei scientist si khi a rak duhmi si. Kum 16 kum 17 si tiang hi Bible zong a hmu bal lo ete chungkhar cu si ko sinain physics in cosmology a van zo than tikah tawinak chim a nunnak aa thlen tikah cun aw Genesis te hna pawl ṭialmi poetic le oracle tampi a um bu ah basic story le basic fact cu scientific understanding he pei a rak i khah ko hi tiah Jesuh Khrih zum tuah donghnak ah aa cannak kong kha a tuanbia kan hmuhmi si tam deuh chim ka duh nain za ko selaw zabu hlei riatnak lio ah atheist minthang Voltaire nih atu hnu kum zakhat ah cun ee a ti. Bible cu philhmi le hlonhmi cauk a si te lai tiah a chim. A chim tlawmpal caan rau lo te amah a thi. A innpi cu Geneva Bible Society nih an cawk i Bible cachuahnak ah an hman. Voltaire a thi, Bible cu zungzal in a nung i a ṭhawng. Augustine te hna an nun a thlen hna, Martin Luther te hna Bible nih an nun a thlen hna. Nihin ni tiang mi nun a thlengtu a si. Charles Carlton tum pa ṭial pa nih a chimmi cu thinlung lei sibawi pakhat, thinlung lei damtertu sibawi pakhat nih hin tette a rak khanmi cu ti I can cure a person madness but not his badness. Thinlung a zawmi hna i an hruhnak cu mihrut in i cannak cu kan damter khawh tawn ko hna nain an chiatnak cu kan damter kho hna lo ti. An sualnak cu kan damter kho hna lo. Jesuh lawng lawng nih mi ṭha mi a ser khawh ti kha tette khan ti kha kan hmuh khawhmi si. C.S. Lewis C.S. Lewis cu minthang taktak khi atheist pakhat a si i hi pa hi a si i A tawinak an hei chim ko sa kong hi tam tuk an chim cangmi si a hau lem lo te ka ruah i. Jesuh hi saya ṭha pakhat a si ti cu ka zumh ko nain Pathian ka si tiah amah le mah aa chimmi tu cu ka zum kho lo a timi cu ka fih hna a ti. Cun a peh rihmi cu Jesuh hi mihrut a si tiah na ti khawh. Mifir khuachia a si ti zong nan ti khawh ko. Cun nan cil zong a hmaika khat in nan chak khawh ko. Asinain cuti nan ti khawh vekvek ṭung lo ahcun a hmaika khukbil in ka Bawipa le ka Pathian tiah va biak a ṭha deuh. Cucaah Jesuh hi saya ṭha le profet pakhat bantuk menmen ahcun ruat ti hlah usih. Saya ṭha le profet sawhsawh cu a si kho hrimhrim lo. Mi hrokhrol, mihrut a si lo hmanh ah Pathian a si hrimhrim lai. Ti. Jesuh hi mihlengtu, lihchim, mi lampial a kaltertu a si caah ka zum lo tiah va ti na duh le phut tiah hmai zong cil va chak ko. Na zumh leh lo cu ta hnaman ko a ti. Khati na zumh ṭung lo ahcun mi sawsawh cu Jesuh cu si kho lo. Pathian fapa Messiah bak a si ti na zumh le law khan a ca a ṭha deuh. Na khuk na bil i na biak kha a ṭha deuh a ti. Mah pa hi greatest astronomist an ti i khuaruahhar taktak atu i duince kan timi supernova timi khi a rak hmutu min zong a saktu si tiah mi cheukhat nih cun an ti i khuaruahhar taktak i Pathian nih fimnak a pekmi a si nain Khrihfa ṭha taktak a rak si. A chimmi cu kannih zong hi a sang bik i ummi Pathian i tlangbawi kan si ve ko. Minung tlangbawi nan timi hna zong khi Pathian lianngannak le ṭhawnnak kha mi vialte hmuhtertu nan si hna. Kannih zong nih arfi Pathian i thil a sermi khuaruahhar vialte. There are 2000 billion trillion stars in the universe. Hi kan universe chungah hin 2000 billion hi tam tuk cang eh. Billion pakhat min tam tuk cang. 2000 billion kha trillion pakhat trillion pakhat kha 1 2 3 in rel ṭhan i 2000 billion trillion star hi vawlei um lai tiah hi astronomist pawl nih an hmuhmi a si. Arfi cheukhat khi cu a hlat tuknak ah khin ceunak tluk i a rangmi vanlawng khi um seh law mah cu vanlawng nih cun cu arfi ah cun va kal lengmang seh law kum thong 20 a va kal ah khin a phan men hnga lo an ti. Cu tluk khuaruahhar a simi Psalm number 147 caang li ahcun cu tluk khuaruahhar a simi van arfi vialte cu Bawipa an min in na kawh dih hna. ICBC min pastor tin in nan hngal dih bak lai lo tiah ka ruah. Member thong thum nan hngalh dih ahcun mak lai. Si lo mei? Chialdar Run zong nih an ram minung zeitluk thluak ṭhat zong thei dih hna lo. Bawipa nih cun kha arfi vialte zong kha an min a kawh dih hna. Amah sermi cu pei an si cu zeizong vialte a theitu Pathian a si si lo mei? How great thou art. Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte tlun dah ka ruah te ka lung nih a phan lo ti khai khan a chimmi si. A donghnak ah chimmi bia cu zei dah si kan ti si ahcun amah minthannak a kawl bel lo ka hmuhmi fimnak Pathian sunparnak ca siseh tiah titu scientist a si. A chimmi pakhat cu let my name perish if only the name of God the Father is thereby elevated. Bawipa min kha tlawmte tel hlorh khawhnak ding a si ahcun Khepla ka min cu tuanbia hnawt ko a herh lo. Bawipa sunparnak a biapi tiah a ti khotu Pathian minung a si ti kha a vun langhtermi cu si. Kha biahalnak caan ka pe lai lo ti awk ṭha. Zanlei tu kha vai sian minute 15 hrawng tuan deuh in dih khawh kaa zuam lai i zan i hal ding i tlawmpal te a tlak deuh lo nan timi chung khan vun hal lai. A ṭia ve lo cu aw duhmi paoh chim i biahalnak telh lo hi mu. Pastor pa pakhat cu thawngṭha chim i chim ta ko ning law Hakha khin an ka chimh eh. Abraham Lincoln kha New York in Washington DC lei ah vanlawng in a zuang i ti ti su ah pastor pa nih a si kho maw ma cu cheukhat cu amen nan ti ko lai eh ma zong kha Abraham Lincoln chan vanlawng an ser cang ma an ser rih lo cu Abraham Lincoln thong zere som ruk hrawng hrang minung nih cun dok thong kha cu ko kum thum i an run sermi vanlawng cu a citter cu ah a tanglei pa kha siarem lo tuk pastor pa a si lo a si lo na lih si tiah hun ti kha duh ngai na khan biachimnak caan cu pe ti hlah kaw lih bu te cun a dih e ti mah cu a fawi te nan mah zong si cio khawh si mah ca cun hei ti bia kha a donghnak le kal ko si law Copernicus A tawinak ten kan hun chim ko lai i a nunnak a dongh lei ah hin Bawipa Jesuh Khrih a hlam zungzal. Khrihfa ṭha a si. Nan theih bantukin nika hi helium centric a si vawlei nih a vel ti a hmutu scientist a si. A thlanlung cungah rin ṭial u ti ka duhmi ca cu hi a si. Bawipa, Peter bantuk sinin na langhtermi ṭhatnak le Paul sinah na pekmi velngeihnak bantuk cu kan hal ngam lo. Sihmanhsehlaw maw Bawipa, vailam cung i an thahmi misual pa orhlei kam an thlaimi pa misual pa na pekmi zaangfahnak te kha cu rak ka pe ve ko ti hi ka thinlung dihlak an kan nawl ti hi zeidang ṭial ka thlan lung chung ka ka samnak te rin ṭial ka duh ko ti. Vawleicung mi lianngan hna zong nih hin Bawipa Jesuh Khrih a dawmi hna cu hitin an nung ko ti kha kan chimh duhmi si. Elisa McGrath Scientific theology zong a ṭialmi pa vawleicung professor ngan taktak si. Atheist in Cambridge University in biology a la i atheist a si i khi Darwin theory a zummi pa a si. Jesuh Khrih a nunnak a thlen ve. Khuaruahhar in a nunnak Bawipa nih a hman i vawleicung theology a thukmi lei paoh hal ahcun amah hi an halmi a si. Okay, kaltak ko si aw. Ve khat cu tam vun tang pari ca khan. Hihi Lee Strobel a si. Kan theih tawn ko lai tiah ka ruah. Atheist bak a si. He biakam bak in atheist a simi a si. Chicago ah journalist a tuan. A nupi aa thlen tikah Strobel cu a thinhung. I discredit Christianity to discredit Christianity Khrihfa zumhnak hi zumh a tlak lo tiah a hmual ka phoh lai a ti aa zuam. Bible hi hmaan lo tiah ka ti lai tiah aa zuam he dothlatnak a tuah. Asinain Khrihfa zumhnak hi legends tuanbia phuahcop tuanbia hlennak a si tiah a timi pa cu a donghnak ahcun a nupi zumhnak kha aa hrawm i pastor a ṭuan i cauk tampi a ṭialtu sim khi zong khi amah nih ṭialmi si Case for Resurrection the Case for Faith atheist pakhat journalist pakhat kum hnih chung a dothlat hnu a chim khika khin amah nih tette a khan kum hnih chung ka dothlat hnu tikah Jesuh kong hi a hmaan ti hi al awk a ṭha ti lo i ka zumh cang. Zeitin a respond ka tuah lai ti ka thei lo. Johan thawngṭha dal khat cang 12 ka rel. Amah a zumtu kha amah a zum i a cohlangtu kha Pathian fa sinak nawl a pek hna ti kha ka rel tikah believe plus receive is equal to become. Kan zumh kan cohlan tikah Pathian fa kan si, minung fa sawh kan si ti lo ti kha ka fiang a ti. Ka khuk ka bil, ka thinlung dihlak in Pathian sin thla ka cam. Pathian ka si cang. Cu hnu cun ka nunnak amah nih a thlen. Ka ziaza aa thleng, ka nunning aa thleng, ka man aa thleng, ka khuahmuh ning aa thleng, ka lungput zong aa thleng, mi he kan i pehtlaihnak zong aa thleng. Ka nunnak ah biapittermi thil zong aa thleng. Zeilen dah aa thlen? For the better. A ṭha deuhmi lawng te ah kaa thleng. Keimah ca ka nung tawnmi kha midang ca ka nung kho cang. Zeitindah kaa lawmh hnga ti ka kawl tawnmi kha midang te nih lawmh hnga ti ka kawl khawh cang. Ka nunnak positive in aa thleng tiah tette a khanmi kha a donghnak i vun chim kan duhmi a si. Cucaah vun lanhtak ko ning law ca khan ka ṭial pah ko hna caah herh sile zan le tlawmte kan vun chim te lai i a donghnak te vun chim ka duhmi cu nizan ka chimmi Paul i Little nih a chimmi te kha tlawmpal te vun nolh ṭhan ka duhmi cu hiti ka chim tikah sai nih hin zeidah biapi in a kawl a ti ahcun know how but it cannot give us the know why. Khrihfa zumhnak nih hin know why ti kong kha kan chimh i sai nih cun know how a kan chimh a ti. Sai nih cun zeitin ti kha a kawl i mah kong cu an chimh. Zumhnak nih cun zei ruang ah ti kha a kan hngalhter a ti. Cucaah cun sai lawng hi pakpalawng a si sai hmaan lo ti kha vawlei lei sai thei le par kan ei ve lengmang ko bu ah khan kan ti len kha a ṭha lo extremist kan si awk a si lo. Cun a sai lawng te a hmaan dih ti zong kha sai kha bochan ding zong a si ve hlei lo a ti fawn. A chim i zei ti kan ti si ahcun there are no absolute in it. A dihlak hin a si dih ti khi a si lo. A taktak ahcun hypothesis hitin a si men lai timi khi thil tampi. tampi um ve ti. Yesterday generalization is today discard that hypothesis. Nizan ah hitin a hmaan ko rak timi kha nihin ah a hmaan lo ti hlonh khawhmi si kho. Nizan ah uncertainty timi theory in Heisenberg nih Nobel Prize a ngah ti kha kan hngal lo Bawipa lawnglawng nih a hngalh. A thupi thil cu Bawipa ta lawnglawng a si. Kan hngalh khawhmi cu a kan dawt, a hmaan ti cu Pathian rianṭuan a hmaan ti cu kan hngalh khawh. Bible nih hin zei ruangah dah vawlei ser a si nangmah zei ruangah dah ser na si zeidah aa tinh sertu pa nih ti kha biapi a chiah zeitin theng ti kha biapi a chiah sai nih kha zeitin theng ti kha biapi an chiah ni ka chim cang kha kan pastor vei nih siang siang pa nih vun kan chimhmi kha hmaan tuk kan naupa te ngaihchiatnak kong i a pa nih ca a rak kuat tikah khan a biapi mi te cu a pa hnemhnak ca kha si ko Fang dawh te hna kha minung lei kap in a biapi ve ko nain a pa aw a pa ngaihchiatnak aw kan theih kha a biapi mi a si ko. Cu lawng si loin Kawlram ka tlun tikah kan nu le ka fale nih ngaih ngaimi cu a biapi mi cu a khor te cu anmah he ton i hmun khat te um ṭi i rawl ei ṭi i i kuh kha si ko. Zeitindah a rat lai zei vanlawng dah a cit lai ti bantuk scientific fact pawl kha kan nih nih tam tuk theih a hau lem lo ti kha kan zumh khawh si ahcun zeihmanh kan cah dawntu si lo ti kha Paul E. Little nih Know why you believe timi a ṭialmi te kha a donghnak ah chim ka duh i tuchun a chim ko Bible hi zumh a tlak zum ve ko minung tam tuk nunnak a thlen tu tiang an thlengtu zong Bible a si nunpi chinchin an thlen chinchin lai Bawipa chuah kan pek piak seh. Tuzing a Bawipa nih a kan chimhmi a ṭha tuk hringhran. Pathian bia zeitluk in dah zumhtlak a sinak le cun a tuanbia kong vialte zong a kan chimh. Cun zumhtlak a sinak minung tampi nunnak a thlen hnanak kong le an bia le an hla an ro bia vialte a kan chimh i kan khuaruahnak kan zumhnak a kan kauhtertu a kan fehtertu si lengah hin thazaang zong tampi kha kan pek chih tiah ka ruah i cucaah cun kem pumpak zong kaa lawm taktak khi si. Tuzan lei zong kha a vun peh rih dingmi cu zeitindah Pathian bia hi kan hman lai ti kha a si cang i practical ca hrim ah khan a vung ṭha tuk chin ding zong kha a si i dihdong tein tiang kai khawh i zuam hna usih law atu cu minute panga kan ngei kan van i din ta lai i cu dih hnu ah cun hika hin chan ṭha pa nih cawnpiaknak a vun kan thok lai. Pakhat te vun thawng vun thanh kan duhmi cu tuzan i biahalnak bialehnak kan ngeih te hnga dingmi ca i biahal a duhmi ca tein ṭial teo law bawm te sanh teo timi kha atu nan chuah pah zong nan ṭial pah khawh ca catlap te kha i lak chung ko law cun ṭhut pah zong ah ṭial u law sanh ṭhan khawh a si timi te kha vun thanh ṭha kan duh kan i lawm tuk. Minute panga caan kan ngei. Bawi Jesuh cu keimah caah nunnak lawmhnak a si. Nifate in ka ṭhawnnak le ka thazaang a si fawn. bantuk hawi ṭha he nun cu dong ngei lo nunnak nuam a si. Zungzal nunnak, zungzal lawmhnak, keimah ca. Khualeng i a ummi pawl inn chungah rak lut cang ding kan in sawm hna. Hallway le gym i a ummi pawl inn chungah sanctuary rak lut cang dingin kan in sawm hna. Kan caan a sunglawi tuk i kan caan a hun tlin cang caah cawnnak kan thawk cang lai. Asiahcun cawnnak a voihnihnak kan thawk cang lai i atu i a kan cawnpiaktu ding cu Chan Ṭha pa a si lai, Reverend Dr. Richard Chan Chum Hei a si lai i nizan ah a kan cawnpiakmi cu kan miphun Khrihfabu kan zatlang nun ah harnak, buainak le thleidannak kan ngeihmi vialte zeitindah Mark thawngṭha nih a kan cawnpiak timi kong kha a si i nizan ah cun a bik deuh in kan vun cawnmi cu kan miphun cung le cun kan ram i kan tonmi kan tuanbia thawkin cun biakam hlun chan i an rak hmanmi phung le lam pawl hna vialte nih kapkhat lei in ri a sernak le cun buainak thleidannak a chuahnak pawl vialte kha a kan chimh. Nihin cu hi kan tonmi vialte hi zeitindah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak timi kha a si cang lai. I nihin a kan cawnpiak dingmi hi nizan i a kan cawnpiakmi nak hmanh khan nan i ngaih deuh lai tiah ka ruah. A biapitnak cu aa tluk ko bu ah khan nihin a kan cawnpiak dingmi hi kan caah hin thawngṭha zong a si lai i cun a kan chim dingmi zong a biapi ngaingai tiah ka ruah i cucaah cun a cungah kan i lawm tuk. Nizan a kan chimhmi kha mitṭhep lo bakin kan zoh i kan seh unsa tuk ka ti lai cu. Nihin zong nizan bantuk te khan lungtho tein vun ngai ṭhan ding ah kan in sawm hna. I hnulei deuh i ṭhumi nih a tang hi kan hmuh kan i harh deuh caah cawnpiaktu hi a cungah kan kai piak hna sehlaw kan duh hnga tiah request a um caah a kan cawnpiaktu hna hi atu thawk cun cunglei tu ah caan an hmang cang lai. Atu cu cawnpiaktu dingah Chan Ṭha Pa Bawi Khrih min in kan sawm. Kan zapi tein don can ah kan kut in beng hna usih. Lawm tuk. Ko thang pah ma? Ko thang pah ma? Thang ko ti. Hello, ka lawm tuk. Si, atu bantukin vai an ni hnihnak ah nuam taktak in caan kan hmang kho hna. A sunglawi taktak. I lunglawmhnak chim pah in tlawmpal te von langhter ta ka duhmi cu nizan i Sia Tluang nih a chimmi kha voi siapa pakhat cu a sam um ti lo pakhat cu khoika dah a kal lai i angki in cawkpiak lai ti an timi kha mah kha kha voi aa palh deuh a ruang cu na si ti si ahcun ah TV chung nakin pum na pum kan in hmuh tikah hin ti in person kan in ton ah hin pei na rak ngan deuh hi tiah a ka timi lawng te si ama sia tluang lawng kha si e vai ka zoom tuk lo tinak ti mu a hman lo nak kha van langhter ta ka duh. Hello. Eh, siseh, makhate kha si. Mah cun a pahnihnak ah zeidah siri ti si ahcun ba hika hin ku u nih hika Reverend Dr. Lal Cung Awi nih a timi kha an Khrihfabu an kan sawm i nai pakua chung an ka dirter timi kha mah kha kha hngalhter ka duhmi te um ruangah ka tuah hrammi si. Zeidah si ti si ahcun pastor Khrihfabu ah minung pakhat lawng nih pastor ṭuan hi zeitluk dah a har ti kha hngal seh ti ka ruah. Minung pakhat lawng nih Khrihfabu ah khin ti pastor kan ṭuan te khin dinh caan bak kan nei lo cu. Thawngṭha chim hna chim cawk si lo cu. Cucaah cun hngal ve hrim tuah seh ka ti. Atu khika a phak khan cun a fiang cang i si lai. Hika hin minung pakhat lawng si ti loin pahnih a van kan chanter tikah hin vai a nuam ngai a tlamtling tuk ti te kha langhter ka duhmi a si. Kan i lawmhnak cu vai chim ding tampi a um. Sihmanhsehlaw cu vial cu si rih ko sehlaw si tutan i kei ka chimmi ah hin khi a pakhatnak ah van langhter tak ka duhmi cu a ṭhialnak te kha ka nei ve la ma? Oh, eh. Okay. Okay. Atu tan i kei ka chimmi cu zeidah si ti si ahcun Kawlram tuanbia ah zeitin in dah i thleidannak, zeitin in dah boundary tete kan i ser, zeitin in dah pakhat le pakhat kan i pawnchuah, pakhat le pakhat kan i cohlan lo timi tuanbia historical vai zei kan ti lai tuanbia lei in ti makhakha ka hon chim. Cun a pahnihnak ah mah cucu historical approach an ti i tuanbia a tak in um um lo ti kha biapi cu mu. Tuanbia zeitindah a sining si timi pawl kha ṭha tein langhtermi a ho ca langhter ho ca khan historical approach an ti tuanbia hi tin a um ti kha ṭha tein ka van langhtermi a si. A pahnihnak ah vai ka hmanmi method ahcun social scientific approach an ti nitin zatlang nun ah kan tonmi hi zeitindah a si ti kha ka langhter. Mah cucu social scientific approach ti si i zohhmanh u kan zatlang nun ah hitin um hi ti kha problem kan tonmi harnak kan tonmi hitin um hi ti kha nizan ah ka langhtermi si i atu kha zeidah ka hman lai ti si cun vai biblical approach an ti i Bible ah Bible in zeitin in dah kan phisin lai zeitin in dah Bible in hi kan buainak pi hi kan daihter lai timi tutan ah hin approach pathum historical approach social scientific approach le atu biblical approach timi khan phun thum in ka von ṭhen i a donghnak lei hi biblical approach timi Bible nih zeitindah a hmuh ti lei kha tam deuh ka chim ding cu si lai ti van langhter tak ka duhmi a si. I Laimi ah kan poimi cu zeidah si ti si ahcun keimah hi tahchunnak ah vei khi D party ka si hnga ti D tiah ka van i ti hnga mah le cang ka bak khan cu pakhat te ruang bak ahcun a dang i ka santlaihnak ka ka ti khawh deuhnak vialte zong kha zei si hmuh piak ti bak lo kan hmang nan nih kha al te nan va ti hnga Republican Party kan si nan va ti hnga kha hnu khan nan ti khawhnak pakhat man hmuh piak ti lo bak kan hmang just one aspect bak ah khin ti a dang vialte khi zei rel ti lo vai mah bak khi kan hmang tuk mah kha kha zei da si ti si ahcun closed system an ti i khar nun an ti ma kha kha bantuk kha Pathian pennak a kalh kho lo i cu bantuk pawl cu Pathian sunparnak zong kha kan langhter a bi chin lengmang cu. Mah kha tutan ah hin langhter ka duhmi a si i vai nizan a kai lomi nan kut van kan thlir piak ta tuah zaangfahnak tein. Ah, nan tam pah caah tlawmpal te ka kir ta hau. Tlawm te lawng ka kir lai i rang te tun si lai mu. Hi vawlei kan vawlei sining pi ah hin hitin a um. Biaknak a phunphun a um. Cu nunphung a phunphun a um, miphun a phunphun a um. Si lo mei? Phun thum bakin kan i dannak fiang tuk in a lang colh. Khika zawn te ah khin langhter khawh si rihmi cu nation, different nation, ram a phunphun um rih hoi. Kha tikah kha bantuk aa dang liangluangmi kan i dannak i theihthiam piak lo, i cohlan piak lo ahcun kan i hua lai, kan i pawnchuah lai, kan i hlaw lai, kan i ral lai, kan i tu lai i kan i that lai. Kan i dannak kha a fak tuk cu khi. Culture in kan i dang cu, nunphung in, biaknak in kan i dang cu, miphun kan i dang cu, ram in kan i dang rih cu, a peng kan i dang rih cu, tlang in kan i dang rih cu, khuan kan i dang rih cu. Kan i dannak i theihthiam piak lo cun i huat, i pawnchuah, i tuk. Atu kan ton cuahmah ko cu si lo ma? Mah kha reality si. Zeitim hmanh in i hmuhter lo awk a ngah bak lomi si. Khrihfabu chung hmanh ah kha bantuk tete umnak kha lang komi kan hmuh khawhmi si. I theihthiam piak lo ngah lo. Cucaah cun kan buai tuknak te cu zei si ti si a thar nan um caah nan nih miphun kan nih miphun your ethnicity versus my ethnicity mah kha kha kan buainak si cu. Nan nih miphun kanmah miphun. Nan nih biaknak kan nih biaknak your religion nangmah na biaknak versus my religion. Mah kha kan buainak tete a kan hmuhter thiam lomi te hi an si cu. Nan nih peng kan nih peng your nation my nation ti. Cun zei si hai ti cun insider a chungmi a lengmi insider a lengmi kannih cu a chungmi kan si nannih cu a lengmi nan si ti bantukin hong um. Nang zumhnak kei zumhnak your faith versus my faith nang le kei timi nih hin vawleipi hi a kan buaiter tuknak kha langhter ka duhmi si. Hi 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 reality si. Al awk a ṭha lo, al zong ngah lo, kan sining bak te si. Hi ruangah hin zeitluk in dah kan buai Laimi zong ti kha nan hngalh ciami tlawmpal te van fun ta ka duhmi si. Kawlram ah hin Laimi zong a si ko, zei buainak dah, zei nih dah kan buaiter ti si ahcun biaknak pakhat Buddhism kha a sang deuh an chiah, holh pakhat Kawl holh kha a sang deuh an chiah, miphun pakhat Burman Bama pawl khi ti a sang deuh ah an i chia i miphun ngan deuh nih miphun fa deuh dop dolh duhnak influence tuah mah kha kha Burmanization an timi kha hmuh khawh a si. Cun hmuhning dang le zumhning dang a ngeimi pawl kha rial dip, theihthiam piak ti lo, cohlan piak duh ti lo, suppress tuah makha nan hmuh kan hmuhmi a si. Peng le tlang i khah lo ruangah phundang tein i zoh, aw pei deuh le cangkan aw tung deuh nih phundang in i zoh colh. Ah, annih cu ka cun deuh an si khan se ti kan ngei colh ko cu lengmang ah lo mei u. Maka kha social life ah nitin kan nunnak ah al awk ṭha bak lo. Reality a si. Reality a si. Cun Khrihfa vial hi ka zawn hmanh law bu khat le bu khat zong phundang tete in kan i zoh. Piangthar ah annih cu cutin si deuh ko ai te bantuk te khin bu kan rak i ṭhennak tete ka zoh hmanh law bu dang ah caan saupi ummi hna cu Baptist an rak lu ṭhan khin rak phundang in kan hmuh dengdeng hna cu kanmah nakin an Baptist deuh tuk cang nak khin ti zeitite khin dik kan i zoh ning dan khi nan hngalh kan hngalhmi si kan lung te um dan khi mu. Cun Khrihfa vialte nih Khrihfa a si lomi hi zeitindah kan hei hmuh hna ti si ahcun kanmah hi a sang deuh in hmu i anmah hi a niam deuh bantuk, annih hell tla ding, kannih vanram kai ding bantuk te khin kan i hmuh dan zong hi reality si ko. Cun a piangtharmi le piangthar lomi, a pemh le pemh lo ti zong khi um pah lengmang ko khi, um pah lengmang ko. Zoh u law, khi pawl hi a kan remter lotu kan buainak an si timi te kha social life nitin kan nunnak ah hi bak nih hin dakaw Khrihfabu zong ah siseh, Chin miphun chung zong ah siseh, Lai miphun chungpi zong ah hin ti hi nih hin a kan buaiter tuk ti hi al awk a ṭha bak lo. Kan ton bakmi si. Zeitluk i Khrihfabu ca a ṭha dingmi a si zongah Nangmah he aa thei set lomi a si ahcun vote ngah ti lo han cu. General meeting ah vote ngah ti lo cu. Kha bantuk khan kan kal. Kan kal bak ko. Zoh u law cu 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 ni cu a kan zawt ko hi kan buai ko hi. Kha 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 van langhter ka duhmi a si. I Israel miphun biakam hlun chung ta zongah khan kha atu nai te ka langhtermi kha zei kan ti lai social scientific approach an ti social life nitin kan tun kan nunnak hi kan sining tete kha ka van hlaimi si i nizan ahcun zeitin in dah vai Kawlram ah thleidannak a rak um timi tete kha tuanbia ummi tampi ka chim cang i mah kha cu ka nolh ti lai lo. Buddha bata kha vai state religion ah an rak tuah. Mah cucu anmah vai Bamaska kha mah lawng kan hman lai ti bantuk te hna an rak tuah. Annih rian sang deuh paohpaoh an i pe i kannih pawl cu an duh ti lomi rian pek tuan zei mi si zongah bawi zong chuah khawh sasai lo ti kha bantuk kan sinak vialte tuanbia i thleidan ri kan ngeihnak tete rialdip kan sinak tete kha tuanbia in ka chim dih cang. Tu ahcun kannih nih khan kha bantuk i chung i rak ṭhangmi kan si tikah thleidannak society pi chung i a ṭhangmi kan si tik khan kan theih loin kanmah zong thleidan kan rak hmang ve. Cucu social scientist pawl nih an timi cu imitation and identification an ti. Imitation timi cu nan pawng i an sining bak khan nan nuncan ah nan i lak. Caan tawi te ahcun nan thlau ṭhan khawh ko ti si khi cu. Sihmanhsehlaw identification timi cu nan pawngkam mi nuncan ziaza nan i lakmi kha nan thlau kho ti lo, nan nun ah cang ve ti si. Cucaah cun thleidan tukmi society a rak ṭhangmi kan si tikah kan i theih lo tiin mi thleidan kan hmang ve ko cu. Kanmah kha mu. Cu lawng si lo, Biakam Hlun chung hi Biakam Hlun hi kan Bible a si ve tikah Judah miphun pawl le Judaism hi an Bible a si ve. Anmah lak zongah hin thleidannak tete a ummi kha a um i cu pawl cu kan Bible kan i tlaih tikah khan a poinak cu kha nih khan kan nun kha rak mongh pah ve hoi cu. Cu lakah cun hika hin Israel miphun hi thimmi miphun kan si an ti tikah miphun thiang Pathian rocotu a sang deuhmi miphun midang he i cawh lo ding phun in Biakam Hlun chung i Israel thimnak hi rel a um dih lai ma khi. Kannih zong hi Israel thal, Israel miphun, Israel thal bantuk tein Pathian thimmi, Pathian rocotu bak khin kan i ruat ve hi mu. Khi tiang khi a poi lo, a poinak cu a thiangmi midang he aa cawh lo ding pungsan, midang dak i a sang deuh bantuk i hmuhmi kha mah kha kha a poimi cu a si. Ramdang rawl khamnak, ramdang in a rami rawl khi an ei duh sai lo cu restrict an tuah. A ruang zei a si ti si ahcun Pathian a bia lomi hna nih sermi, Pathian a biami hna nih ei ding si lo ti khi. Gentile miphun nih a sermi khi kanmah nih ei ding si lo, vai Pathian a bia mi hna nih kan ei ding si lo ti bantuk khin annih an kal dan a si tikah khin cu lakah zeidah kal chi ti si ahcun kannih cu a sang deuhmi superior miphun kan si caah anmah hna nih an tuahmi hi Pathian zum lo hna nih an tuahmi si a thiang lo i kan ei ding si lo ti thleidannak kha an ngeihmi te a sang deuh lungput an ngeihmi te kha si. Cun cuarpar tannak zong khi van zoh u law annih mi kha hin cuarpar tan timi cu cuarpar tanmi cu Judah miphun kan si, cuarpar tan lomi cu Gentile miphun an si. Insider cuarpar tanmi a chung biakam mi cuarpar tan lomi biakam leng ah ummi ti bak kha annih nih hika i an kalpimi cu a si. Sabbath Sabbath ulmi Pathian a zummi miphun kan si. Sabbath ul lomi Pathian zum lomi miphun an si. Kha bantuk khan Sabbath ulhnak kong zong ah khan an kalpi mi hmuh khawh si. Mah cun Pathian pakhat lawnglawng zumh timi khi Biakam Hlun ah khin tampi khika khin belief of monotheism an timi ah khin Pathian pakhat timi ah khin zeidah nih taihchi ti si ahcun Israel lawnglawng timi favor mithmai ṭha pekmi kan si ti khi annih nih an kalpi dan a hong si ve hoi cu. Cucaah cun langhter ka duhmi cu the logic of one timi pakhat kanmah lawng only our nation and only Israel timi kha alone kha bantukin the logic of one timi idea an kalpi tikah zeidah cang cang ti si cun biaknak kong he pehtlai in an thil hmuh ning kha closed system, miphun kong he pehtlai in closed system bak kha an ngeih cang i kha ban an i khal ko cu. Kanmah zong hi si ko hi zoh hmanh u law, kan i khal kho ning cu ruahnak pakhat te aa dan ti hna ahcun A dang aa dang lomi vialte kan i khahnak rak tam tuk cu. Bu khat le bu khat khi pulpit cung bak khan bia kan hal hna selaw nan i dannak kan chimter hna seh ti. Baptist le UPC zong annih cu Jesuh Pathian an ti timi leng nan chim kho tuk ve lo. Anmah zong an kan chim kho tuk ve lo. Kan i dannak khi pakhat te hna khin dakaw kan i khahnak a tormi vialte kan hloh dih ko cu. Cucucu tuni ah langhter ka duhmi a si i biaknak pakhat lawng um Roman Catholic hon an zeitiang dah an ti te truth biatak timi pakhat lawng um i Roman Catholic nih kan ngeih an ti cu. Kan nih Protestant pawl nih biatak timi pakhat lawng um i Khrihfa nih kan ngeih kan ti ve hoi cang. Kan close ko cu. Kan i khal tukmi te kha langhter ka duhmi si. Cu lakah nu thleidannak ti te hna zong he biakam hlun ah a tol bak ko. Nu he pa kan i tluk tinak hi um pah ve ko, um len ve nain nu an niam deuh pa kan sang deuh timi hi biakam hlun nan rel ahcun annih cu pa a sang deuh in chiahmi society an si tikah a tampi ko. Mah kha kha pawl kan rel tikah khan zeidah si ti sian e pa kan sang deuh ti bantuk kha kan i theih lo bak khan a rak lut ve cang cu kanmah kha. Hika zawn te kha langhter ka duhmi si pa an sang deuh i nu an niam deuh tibi nu thleidannak te pawl zong kha biakam hlun chung kha kan hmuhmi an si. Ri thleidannak kan sernak tete a tlamtling lomi pawl ramtling lomi pawl cu raithawinak zong ah saram pawl hi an rak cohlang lo cu. Raithawinak a hman ning mi hi a tlamtling lomi an duh bak lo. An rak cohlang hna lo. An rak cohlang duh lo. Do tla lo ti si. Tlamtlin lonak timi hi hohmanh nih an i thimmi si lo cu amah tein rak chuak an rak chuahpimi si ve cu. Si lo mei u. Zaangfak zaangfah tu ding khi kan si le cu cohlan chin pomhlawm chin ding khi kan si le cu. Cu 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 lawng si rih lo. Zeidah um ri ti si ahcun tlangbawi ca hmanh ah khin a tlamtling lomi hi an duh hna lo, do tla lo an ti hna. Thleidan an rak ton ning mu. Kanmah zong ah salome nu a tlamtling lomi hrimhrim cu anmah nih na ngeihmi ahcun a ṭhit ṭhit lo ding ti si cu. Mah kha a tlamtlin lonak te kha a thuh i a ṭhit sual si hmanh ah khin a theih tikah a mak ṭhan khawh ti si cu. Mah khi khi purchase in error an ti i palh sual ruangah cawkmi ti khin an chiah hna cu. Kanmah zong a si ko cu tlamtling lomi khi caan caan zeitin kan i ti ti si ahcun a si lai eh an pipu chan ah an nunzia ṭha lo tuk ti kan hmang cu. Mah khi khi pawl khi zoh tikah a tlamtling lomi hna thleidannak mi kan society bak ah um ko i biakam hlun chung zong khan kan relnak nih khan khati te khan a kan ngeihter ve tinak te kha langhter ta ka duhmi si. Cuti si ah kan ni kan i theih lo karlah thleidannak ri kan rak ser i kan ri boundary kha kan theih lo karlah a rak chah chin lengmang. Kan i pawn chuah, kan i ṭhen, kan i duh lo, kan i hua, kan i do i a hnu ah cun kan i that ti kha langhter ka duhmi si i zeitindah kan damter lai? Pathian bia lawnglawng in damter khawh a sinak te kha tuni cu ka chim dingmi si cang. Hika ah hin pakhat le pakhat kan i rem lo kan i huat tikah khin amah le keimah kan i rem lo i sibawi sinah kal usila si kan pe ti selaw si um lai ma? Um lo rem lo nak si um lo cu sibawi te nih an damh kho lo. Asinain pakhat le pakhat a kan remter kho tu cu Pathian bia nih a kan remter khawh. Makha the power of God a Bawipa nih chim lengmang mi mu the power of the word of God mah kha kha si. Social life kan problem pawl hi si in um lo. Anga sibawi hna nih bawmh khawh si lo. Pathian bia nih hin kan nih Khrihfa nih cun a kan bawmh khawh, a kan damter khawh, a kan remh khawh. Nain kan theihmi Pathian bia tu kha i nunpi bak a hau ve. Hna tiang lawng theih i vai a si ve ko nain te nan kan ngaih piak cun te atu Bible conference zong hi a thei pa zei huaha si te lai lo. Chim cu thiam ngai nain nan kan ti lai dong te ko lai. A thiam ngai nain ti khin dongh si. Atu hi a a ṭha tuk nan kan ti lamang i a ṭha tuk timi hi sawm ṭhan phung si nan kan sawm ṭhan lo cun nan vel si lai he mu. Kum nga kum hra lio cun nan kan auh ṭhan hau hi. Si langtal ka hei duhmi zei si ti si ahcun Pathian bia lawng kan dam kho lai mi hi. Mah Pathian bia damnak ding ca kha tuni ka chim dingmi cu a si i 12 le zat tiang ti kha oi pa kha 12 tiang ti okay siseh. Hika hin Mark thawngṭha chung khan kei cu ka lak lai i zeiruangah ti si ahcun a zapi te kha vei von cover ding a har deuh caah cauk kha ti cauk Bible Biakam Thar chung i cauk pakhat te lawng ka lak ko lai i A herh caan te cun dang tete ka lak pah lai nain Mark chung i umtu ning te kha Mark thawngṭha chung i ummi te kha ka van chim lai. Mark hi vai anih hi Rom i zumtu hna Gentile Gentile Khrihfa a cangmi hna Rom i Khrihfa a simi hna zumtu a simi hna a kuatmi hna an si. Hihi Mark hi AD 70 hrawnghrang ah vai ṭialmi a si lai tiah zumh a si i a fawinak bik kan chim si ahcun khi Second Temple kan timi khika khin Jerusalem i an sakmi Second Temple khi mah kha kha Roman army a simi pa Titus nih a ming a pek i an rak hrawh dih cikcek AD 70 ah hin mu. Mah kha kha a pakhatnak i First Temple hi Babylon nih Babylon nih an rak hrawhpiak hna cu 586 ah hin an rak hrawhpiak hna i sal zong an rak tlaih hna. Mah ka khan Cyrus nih Persia nih a tei tikah Babylon kha a tei tikah a kirter ṭhan hna kha mu. A kirter ṭhan hna an ram ah khan second temple an sak ṭhan. An sak ṭhanmi kha a poinak cu Rome nih an hrawhpiak hoi hna. Annih zong cu Rome khan rak doh lengmang ve tikah kha bantukin hrawhpiak khan tong lengmang ve. Dohnak paohpaoh cun kanmah zong kan tong lengmang ko khi. Kha bantuk kha rak si ve i khika zawn te ah khin vai Jerusalem second temple an rak hrawhpiak hrawnghrang khan ti ko selaw Mark khika ah an rak tial caan te khi si. A fiangmi cu khi caan khi vai buainak ramkhel lei in khan a rak ṭhat deuh lo lio kan ti ko lai. Khrihfa pawl zoh ngiat ngai an si lio caan khi a si. Hi hna pawl hi Judah biaknak ah a ummi maw an si? Judah biaknak cu Rom Rom cozah nih zei kan ta recognize a tuah. Annih cu a hrem tuk hna lo. Kannih pawl cu Judah biaknak tang ah um lomi kan si timi a langh ahcun a poi cang ma kha. Pakha si tikah ralrin um a hauh lio caan te khi rak si i kha bantuk dirhmun tein um lio ahcun a biapi taktakmi cu anmah zumtu pawl kha nun thiam a hau. An nun thiam lo si ahcun harnak an tong chin lengmang ko lai. Cucaah cun Mark thawngṭha nih aa tinhmi cu zumtu pawl kha kha bantuk i contact ah khan nuncan ziaza an thiam nak hnga ding kha mak kha lam Jesuh Khrih nunning in an nung lai i cu Jesuh Khrih nunning in an nunnak nih khan kha society caah khan upatmi an si lai. Mah cucu anmah zong kha kha society ah khan cohlanmi an si lai, hrem lomi an si lai, vai a ṭhathnemmi an si lai ti bak kha hika zawn te i Mark nih aa tinhmi pakhat a simi te kha langhter ka duhmi a si. Khrihfa pawl society he midang he an i pehtlaihnak ṭhatter ding kha Mark thawngṭha nih aa zuammi a si i Jesuh lam zulhnak in midang he midang nih hlawtmi, theihsualmi le an ralmi sinak khan upatmi an si ding, midang he rem tein a nungmi khua an sa a sami siter ding kha aa tinhmi pakhat ah khate kha aa tel i cute cu van langhter ka duhmi a si. I kha Rom i ummi zumtu hna kha midang he rem tein society ah upatmi an si nak hnga ding caah Jesuh Khrih nih a cawnpiak ning kha kha Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna ning in a chim ning in an nun. Jesuh Khrih cawnpiak ning khua an zoh. Jesuh Khrih cawnpiak ning in an cawlcangh si si ahcun cu Rom i an umnak khan upatmi an si lai, cohlanmi an si lai, reject tuahmi an si ti lai lo ti kha hika ah hin Mark nih aa tinhmi chung langhter tak ka duhmi a si. Midang he i remnak dang ca hin zoh su si law keimah nih tutan i ka van chuahpi dingmi cun Jesuh nih chungkhar a hmuh ning, miphun a hmuh ning, rianṭuanṭi hawi a hmuh ning, biaknak phunglam a hmuh ning, miniam tiah ruahmi pawl cung i a lungput hi theih le i lak kan hau. Hi pawl kan hmuh ning kha Jesuh hmuh ning kan hmuh si ahcun atu nai i thleidannak ruang i kan buaibainak vialte kha kan phisin kho ding si. A dai ding a si. Cucaah cun Jesuh nih zeitin in dah miphun thleidannak kongah miphun kongah a hmuhmi hmuh ning a si ti pawl le chungkhar kongah boundary vei territory boundary in ti nangmah peng kanmah peng timi karlak kongah hmu a hmuh ning pawl zong kha hika hin Mark chungin kan van lak dingmi a si lai. A pakhatnak cu Jesuh nih chungkhar a hmuh ning te hi van zoh ta ka duh. Van rel ti tuah si fahnak in cun. He siseh ka lawm. Chungkhar family biological family nu hrin khat pa hrin khat chungkhar a hmuh ning te kha fiang tein kaat a lang. Mah khi Mark pathum 30 khan 35 hlan i vai fianternak ding caah pakul in 22 kal te khi mah khi theih chih a hau. Khika zeidah kan hmu ti si ahcun cun Jesuh cu inn ah a tlung mi nih khan a zual in an zual ṭhan hoi caah Jesuh le a zultu hna cu rawl einak khaan hmanh an ngei lo. Cucu le mi nih a hrut cang an ti kha a chungle nih an theih tikah an va hnuh kan va hnuh lai tiah an i thawh. Phungbia cawnpiaktu saya cheukhat Jerusalem a rami hna nih khan a chung ah Beelzebul aa hrolh khuavang ṭhawl khawhnak petu hi khuachia bawi a si an ti. Khi a hme pakul a hme pakul in 22 ah khin Jesuh a hrut tiah an theih i a chungkhar nih an va kal hnawh khi si cu. A chungah Beelzebul aa hrolh i khuachia rak ṭhawl khawh te ka khan ti. A chungah vei Beelzebul aa hrolh i zei si a hrut cang ti thawng khan theih ko cu. Chungkhar a hrut cang ti cun kal hnawh lawk ṭha ti lo cu. An va kal hnawh. Khika hi kan va hnuh lai timi hnuh timi te khi zei John the Baptist Herod nih a thahnak i biafang hramhram i thazaang i tlaih bak biafang khi a hman ṭhan ti si. A chungle nih hin a hrut cang ti caah thazaang bak in kan va ṭhing lai ti khi an timh cang ti si. An va kal ah hin mu kal an timh. Thazaang bak in tlaih ding bak khi si cang. A hrut tiah an theih cang tikah Hika zawn ti ah hin a biapi taktak mi cu zeidah si ti si ahcun zoh u law a chungkhar pawl khi a nu le a nau le kha an ra si lo mei khika a chungkhar pawl nih an i tinhmi te khi biapi taktak si anmah chan lio ah hin zeidah a biapi taktak an um ti si ahcun honor and shame culture an ti. Honor and shame culture timi cu vai khi keimah hi thil ṭhalo ka tuah si cun hodah a chungle an si tiah ka chungle vialte an ningzak dih. Kan khua zong an ningzak dih khi mu. Khi bantuk khi honor and shame culture an ti. Jesuh a hrut cang tiah an ti. A ping le pang a tuahmi khi kan nih family Jesuh i a nu le a nau le cun kan nih family hi cu kan lo cang ko hi ta mi hmai khap lo in pei kan um cang ko lai hi ningzak in pei kan si cang ko lai ti kha annih caah cun honor and shame culture chung ummi an si tikah a fak tuk ma kha Jesuh nih a hruh chin thluahmah a thil ṭhalo a tuah chin thluahmah mi kha an ca ningzak tuk khi a si. Cucaah cun an nu le a nau le nih an va kal hnawhmi cu an chungkhar dignity caah an kal. An chungkhar dignity va save nak ding ca bak khan Jesuh kha va ṭhing an timh ko cu. An i tit taktakmi an chungkhar honor and shame mi hmai pek in khah ti lo hi kan ningzak cang lai hi zeitin in dah mi lakah kan tlon ngam ti lai timi kha an ca chalan tuk rak si. Korea khin an si ve an ti thil pakhat khat ti ningzahnak thil an ton bak an i that bak an ti ko khi an i that pah lengmang khi ti Korea khi mah khi khi anmah zong honor and shame culture rak ummi an si ve tikah Jesuh a hruh i thil pingpang a tuahmi kha a nu le caah a nau le caah a poi tuk. An chungkhar vai dignity ningzah lo dingin safe nak ding caah an kal hnawh lai tiah hramhram in tlaih ding le van hmuh ding an i timh ning nih hin a langhter tiah John Panther nih cun a ti. Si dawh ngai si rua tiah hika zong hin ka ruah ve. I pakhat te a van um ṭhan rihmi belte cun zeidah si ti si ahcun John Panther nih a chim ṭhan rihmi cu Mark thawngṭha nih langhter a duhmi um ee ti. A pahnihnak ah James hi Jesuh i a brother simi James kha ti Jerusalem ah khin Khrihfabu ah khan leadership role pastor a ṭuan ti si kha mu leadership role mah kha kha Mark thawngṭha nih langhter a duh ti Jesuh Khrih i a unau nih Khrihfabu chung i leadership role an lakmi kha a uar lem lo ti ni cu biological thisa i pehtlaih ruang i Khrihfabu chung i mah bantuk leadership role tlaih kha Mark nih a uar lem lo ti a duh lo caah a langhtermi si lai tiah John Panther nih cun a ṭial. Cu zong cu ruah phu si rua tiah ka ruah i Si fiang taktak in a lang bakmi cun a pathumnak ah a nu le a nau le kha leng in an um tiah thawh na hoi thanh khi mu khi. Leng ah an um an i hngah tiah thawh na hoi thanh khi mu. Thawh na hoi thanh tikah a nau le a nu le cu a leng bak an um tinak si i outsider an si. Jesuh Khrih cu a chung ah um i a bia ngaimi te hna pawl kha inn chung ah um vemi he khan annih kha insider an si. Cucaah cun hika zawn te a lang bakmi cu a si ti si ahcun Jesuh Khrih a nu le a nau le kha pennak chungah automatic in insider a chungmi an si kho lo ti kha Mark nih ṭha tuk in a langhter ti si. Fiang thiam ko lo mei? Jesuh Khrih a unau pawl kha hi sa lei an i pehtlaihnak thawng khan automatic in pennak chungah insider an si kho lo, a chungmi an si kho lo ti bak kha fiang taktak in Mark nih a langhter le an ti. Cu zong cu ruah phu ngai si. Ani nih cun a timi cu Jesuh Khrih ti ning in cun zei dah si ti si ahcun a pawng i a ṭhumi amah bia a ngaimi tu kha pennak chung i insider minung bakin Mark nih cun a chiah hna. Biological thisa pehtlaihnak kha pennak chung i automatic in a chungmi lawng ah a cohlang duh lo. Ti te hi hika zawn te ah vai John Panther nih a chimmi tete zong kha tlawmpal van langhter ka duhmi a si. Cucaah langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih nih hin a rianṭuannak kong he pehtlai in siseh ti zeitik hmanh ah pennak ca rian a ṭuanmi le community, new community an ti i community thar ka derh lai a tinak ah hin chungkhat zeitik hmanh ah usa a pe lo ti hi fiang tuk in a langhter ti hi Pathian bia nih a kan chimh duhmi si ko. Kan society pi kan van zoh ṭhan tuah hna lai. Kan Khrihfabu kan cuan ṭhan lai. Silo mei u. A kan tei tuk tawn cu kanmah chung nih ti bantuk, kanmah khua nih, kanmah peng nih, kanmah miphun nih leadership role kan tlaih ding si. A kan zawttertu bak cu cu mi Jesuh Khrih i a kal ning he community dirh a timhmi he hin kan i dang bak mi hi. Back to the Bible kal bak te hna nan timi Pathian bia kil ṭhan kan hau. Mah lawng kan dam lai. Ti hika zawn te hin a biapi taktak mi zei a si ti si ahcun chungkhar kong he pehtlai in hika Jesuh Khrih nih a cawlcanghnak le a rianṭuannak ah hin titsa i pehtlaihnak, chungkhat sinak, chuakkhat unau sinak kha zeitik hmanh ah biapi usa pek in a kal bak lo ti hi fiang tein kan hmuh. Cun Ben Wetherington timi hika the third professor Asbury ah kan i tong pah lengmang SBL conference kan kal ah hin mah pa hi mah pa nih a ti ning cu zei si ti cu Jesuh nih chungkhar sining hi ti discipleship zultu sining in a fianter ye a ti. Jesuh Khrih nih hin hika zawn te a langhter duhmi cu leadership role timi ah a zultu zong siseh, a hawile zong si hna seh, a chungkhat zong siseh, Pathian pennak caah special advantage a pe bak hna lo ti hi hika zawn te ah Ben Winterington nih a chimmi cu si. Kannih cu USA kan i pe tuk cu. USA kan i pe tuk. Kan boundary chung khan kan rak um peng ko cu. Mah hihi vai zeitindah a poi ve nak ti zeitluk dah big challenge a ngan ti si ahcun keimah hi kan khua hi inn li nga lawng kan si cu. Kei cu ICBC hna ra nih la zei me man ka hmu lai lu cu. Kha bantuk bantuk hi khan kha bantuk kan chim ahcun a har lai mi cu cohlan kan har lai. Minority a simi paohpaoh voice kha cohlan a har peng ko lai. Kha kan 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 vai kha kan tlang kha rak sang tuk cang cu ma kha. A cha tuk cu. Mah hi hi nih hin a kan zawtter tuknak te khi tuni ah langhter ka duhmi a si i Khrihfabu chungah siseh vai rian Lairampi kan remhnak ca Chin pi Chin state pi kan remh thannak zongah khin a qualify mi a remh kho dingmi a ti kho dingmi in kal loin dakaw kan nih cu thisa aa pehtlai in peng aa pehtlai in khua aa pehtlai in kha bantukin kan kal tikah kan tuar chin lengmang cu. kan fak chin lengmang ti te hi tuni ah langhter ka duhmi a si i cawnpiaknak pakhat Khrihfabu an ka sawm. Khamhnak kong Bible ah um tu ning timi na chim lai in ka ti. Bible ah khamhnak um tu ning cu ka chim i a donghnak ah siapa ka ruah ning bantuk in si lo i ka lung si lo ka ti. Ka dua na ruah ning cun chim na theih cia pei si lai cu, na theih rih lomi ka chim cu na miak leh si ka ti. Ka chim duhmi cu kha bantuk hi nan cohlan khawh deuh lomi approach a va si zong ah mu a ṭha ve ko cu. Silomei oh hitin pei si nan ti lai i nan kan cohlan rih lo man ah a herhmi simi tu cu a lang ve lai tinak si. Remh ding chim a hau, tuah ding chim a hau, challenge kan ngai cu si lai na tiin kalpi hau. Siseh, chungkhar a hmuh ning dan ahcun zeitin dah si ti si anih cu Jesuh Khrih nih hin rian a ṭuannak le community derh a timhmi le pennak derh a timhmi ah hin chungkhar sinak, chungkhat sinak, thisa i tlaihnak, hawi le kom sinak kha zeitik hmanh ah papek a ngei lo. Special advantage a pe hna lo ti hi langhter ka duhmi cu si. Jesuh Khrih hrimhrim nih challenge a rak tuahmi cu traditional authority structure of Israelite society an ti i anmah chan lio i an society pi umtu ning bak kha challenge a rak tuah. Zeidah an rak an ni lio i an rak lungput te zeidah si ti si ahcun thisa hi an ti, ti nakin a chah deuh tiah an rak ti cu. Blood is thicker than water timi an i tlaih cu. Thi timi hi zeitluk in dah kan i pehtlaih ning a fah timi bak kha an rak i tlaih tuk ko cu. Cucaah cun an i ṭanh tuk annih cu. Benjamin phun Benjamin phun vialte thi dih ding bantukin mu tang dih ding te bakin thisa tlaihnak kha fak tuk in an rak i tlaih lio chan society chung bak ah an um lio bak ko thisa in kal ding si lo ti kha Jesuh nih a chim ngam bak cu. Jesuh hi khamtu si lawng si lo, a ṭaihmi tam tuk i an thah thotho lai ka ti tawn. An ti an tlaih thotho lai. Vai khi Isaiah i a kan khamtu ding tiah an timi lawng khi si lo, a rianṭuan ning kha an society pi a si lomi pawl kha chala an tuah tuk. Mah ca cun an tlaih thotho lai. Tlaih thotho lai. An tlaih bak ve, an thah bak ve. Judah mi pawl nih an report i an tlaih ko cu. Rome nih zei letnet hmanh a ngei lomi cu, meithal pakhat hmanh ngei lomi zei ngai khin a tuah khawh lai? Rome cozah pi ṭhawng tuk cangmi mu. Judah miphun pawl nih pei an report i an society tlaih tuk i an tlaih ko cu. Mah tiang tiang cu a liberal tuk nan ka ti sual lai i tampi ka chim ti ai lo mu. Siseh, hika hin zoh hmanh u law, Jesuh nih chungkhar a hmuh ning te ah khin khi ka kha cu hmailei ah kan hika khin ka ṭial cangmi a si ko caah khan ka van kal ti lai lo. I a pahnihnak ah Ei, khoi ka ta nan ka tuah piakmi hi hman ma? Van ka piak piak ṭhan hmanh. Next ah khan chungkhar hmuh ning mu. Hong fiang cang next. Kha. Biological timi chungkhat hal a hmuh ning cu kan fiang cang. Hiti hin kan society ah kan kal a hau, kan Khrihfabu kan kal a hau, kan zaw chin lengmang lai timi kha fiang tein khan chungkhat chungkhar sinak te cu vai kan van chim khawh cang. A pahnihnak ah miphun a hmuh ning te hi tlawmpal te van langhter ṭhan ka duh i keimah lawng nih ka rel cang lai, nan rel pah pah ko cang ca ka hin. Hika hin Jesuh cu a chuak i Thai peng ah khan a kal. Inn pakhat chungah a lut i ahohmanh nih ka um hi hngal hna hlah seh a ti. Sihmanhsehlaw aa thup kho lo. Nu pakhat a fanu khuavang nih a tuahmi nih khan Jesuh cu a theih i khulrang tein a sinah cun a ra i a ke hram ah a bawk. Cu nu cu Jentail mi Syria ram Phoenicia khua i a chuakmi a si. Jesuh cu ka fanu chung i a ummi khuachia cu ka ṭhawlpiak tuah tiah a nawl. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun a thawh i rawl cu fale kha pen hmasa hna u sih. Rawl cu fale kha pe hmasa hna u sih. Fale rawl cu i lak zan uico pek cu a hmaan deuh lo tiah a ti. Cun minu nih cun a si ko Bawipa, Sihmanhsehlaw fa le rawl ṭitṭawt cu cabuai tang i a ummi uico hmanh nih an ei ve ko ve tawn ko tiah a leh. Cucaah Jesuh nih cun cu bantukin na ka leh caah na inn ah va ṭin ko, na fanu chungin khuachia kha a chuak cang tiah a ti. Cucaah inn ah cun a ṭin i a fanu cu ihkhun cung i a rak ih ko kha a va hmuh. Khuachia nih cun a rak chuahtak taktak cang. Miphun kong ah a hmuhmi nizan ah vei na van ka halmi he khan an pehtlai cang. Khika zawn te ah khin tlawmpal te langhter a haumi an um i khi Syrophoenician nu mu Phoenicia minu timi khi mah khi khi langhter tak a hau a kong lam te khi zeidah si ti si ahcun mah nu khi Gen Jesuh Khrih chan lio hrawnghrang kha cu Judah mi le Gentile mi thleidan tuk lio ti i thleidan tuk lio a si tikah mi Gentile mi sinah khan kal sasai lo Judah mi cu Gentile mi pawl tu cu an kal pah kho ni cu kha bantuk ri khan ngei tuk lo i anmah Judah mi pawl hi an vei deuh an luan deuh vak. Mah ka zawn te ah hin hi nu hi zeidah rak si ti si ahcun Gentile mi Pathian Zawit Pathian a zum lomi a si. Pagan bak si ti si. A pahnihnak ah khika a va kalnak Thai khua khi Gentile city a si hoi. Gentile pawl i an khua kha a va si, an city pi kha a si. Cu lawng si lo zeidah a rak cang ti si ahcun khi Thai pawl he hin Tyran an timi hna he hin AD vai ah hin Christian era an ti Christian era CE ti mah ka hin AD 66 le 73 karlak ah hin anmah Thai le Judah hi an rak i do i an rak an rak i that tuk ve cu anmah Thai nih hin tam tuk an rak thah hna ti si Judah mi pawl hi tam tuk an rak thah hna tikah hin an karlak ah hin huatnak a rak cha taktak ti si an rak i hua ngaingai. Atu zong hi kan i do ruang ah hin do sawsawh si lo mi khi zoh hmanh u, kan i do sinak hin kan i hua chih mi khi a poi tuk mi khi kan i do mi hi cu mai thal kan neih ti lo, kuan kan neih ti lo te a dih te lai. Kan i rem lo mi hi a dih lo sual te lai. Mah kha social life ah khin thil tampi remh ding a tampi um cu mah kha. Cucaah cun bia ṭhalo chim hlah u law, chim lo bang hlah u, a ṭha lomi bia hi cu chim hlah u si tiah vai media ka pe au pah lengmang mi khi ma khi khi thinphang zial a si cu. Thai timi pawl, Thai rian timi rian timi pawl le Judah mi pawl hi an rak i do tikah vai anmah nih hin tam tuk Judah mi an rak thah ve hna tikah hin an i huat ning hi a fak ngaingai mi a si. I Syrophoenician nu hi Greek holh in a holhmi lawng a si loin ramdang mi zong a si. Cun Judah minphun a si lo lengah khan anih cu Pathian dang a zummi a si chinchap tikah cu lawng si rih lo hi nu hi Judah miphun pawl nih Gentile tiah thleidanmi a si lawng si loin Syrophoenician timi miphun pawl hi zeitindah an hmuh hna ti si ahcun unsavory racial term an ti, an niam ngaingaimi, tlawn duh lomi, tongh duh lomi, an caah a niam ngaingaimi khi an rak si ti si. Judah miphun ca mu. Cucaah cun hi bantuk Syrophoenician nu he biatak te a halmi von ngeihpiak ding ah hin an karlak ah hin thleidannak, miphun in thleidannak, biaknak in thleidannak, racial vai phun niam le phun sang sinak in i thleidannak, pakhat le pakhat karlak ah ral tuknak aa huami miphun karlak i khanu nih bawmh a halmi ti Jesuh nih a rak ngaihpiakmi hi an tuanbia hnulei zoh ahcun an i dannak, an i thleidannak pi a rak cha tuk, a chah taktak khi a si. Cu bantuk i miphun dang a simi thleidannak a chah taktakmi nu a si chin chap hoi cu mi chan lio ahcun nu cu niam tuk an rak chiah hoi hna cu mu, nu le a si chin chap. Cu tikah nizan i an van kan halmi zong ah khan a vong kal pah cang i zeitin in dah Jesuh zong hi phun thleidannak ngei ve ko lo maw hi hika zawn ah hin Gentile mi nu nih a halmi dah hi a leh ning dan hi vai a si khawh ṭung lo, fale rawl cu uico pek ding cu si kho lo ti buntuk tiang an ti i Bible lei thiammi pawl nih an ṭial tikah hika zawn te biafang a hmanmi uico timi biafang a hmanmi hi cu a fak bak ko an ti ve ko. Gentile le uico timi cah cun hi cu a si deuh lo, Bible chungah cun hi tiang tiang cu ti khin ti an ruat ve ko, an ruat ve ko. Sihmanhsehlaw Kha an i buaipimi a ṭha tein an zoh an zoh an zoh tikah a phi in chuahmi te um. Zeitindah um ti si ahcun khika 28 khi zoh hmanh law cun minu nih cun a si ko Bawipa sihmanhsehlaw fale rawl ṭil ṭawt cu cabuai tang i a ummi uico hmanh nih an ei ve tawn ko tiah a leh. A ṭil ṭawtmi te cu uico zong nih an ei ve tawn ko ṭung ti bak kha a leh i khi nih a langhtermi cu mah minu hi zeitluk in dah a zumhnak a ṭhawn ti kha Jesuh nih theih a duh caah a si an ti. Cu bantuk bialeh cun zapi cu kan let hna sehlaw kan kir lai ma? Nan kir hnga ma? Ah, aa kir men ko lai, a fak tuk deuh. Uico he bantuk kan tahchunh hna sehla cu nangmah zei naa rel ve ti fawi te cang. Na chuahnak kan theih ve mi ko na si ti kha fawi te cu. Sihmanhsehlaw khika khin 29 ah cucaah Jesuh nih cun cu bantukin a leh caah na inn ah va ṭin ko, na ka leh caah na inn ah va ṭin ko a ti. Na fanu chungin khuachia kha a chuak cang a ti. Hika zawn tiah a halmi kha Jesuh sin a halmi te kha ti a pe ma? A pek ti. A pek. Cucaah cu a fiang bakmi cu uico kong he pehtlai hin hitin um an ti. Judah miphun pawl nih hin uico hi a leng ah an chiah. Gentile pawl nih hin cun atu Syrophoenician Tyrian pawl nih hin cun uico hi cabuai tang i a ṭilṭawtmi a ei khawh ve ko si cu inn chungah um tinak si cu insider a si ve cu uico hi. Sihmanhsehlaw Gentile mi vai Judah miphun pawl cu uico kha a leng ah an chiah caah khan outsider a si tinak si. A donghnak hi Syrophoenician nu nih a halmi a tuahpiak tikah a fanu a damter salomei a damter tikah a fiang bakmi cu zeidah si ti si ahcun Gentile minu a simi zumhnak hmuhning aa hrawm tinak si a donghnak cun aa hrawm tinak a si. Judah mi nih an hmuh ning in a pakhatnak cu a leh taktak ko eh. Sihmanhsehlaw Gentile minu nih a zumhnak kha a hmuh tikah a donghnak ah cun a halmi a tlinter tikah Gentile minu i a thil hmuh ning, a khuatuak ning, a ruah ning kha a cohlan ti a donghnak a fiang tein kan hmuhmi a si. Thleidannak miphun thleidannak a simi pi Gentile miphun nih an thil hmuh ning bak kha Jesuh nih ṭha tein a cohlannak kan hmuh khawh. Mu. Hi cucaah cun langhter ka duhmi zei a si kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Judah le Gentile mi karlak ah thleidannak fak tuk in a rak um lio caan ah khan Syrophoenician minu i a fanu damnak a pek i a thil a khuahmuh ning a chimmi a cohlan tikah hin a fiang bakmi cu Gentile hi vai an uico cu inn chungah um kha mu insider si kha mu Gentile miphun zong hi pennak hi a chung minung nan si ve ko ti hi a donghnak cun cohlan bak ti si. Cucaah cun langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih nih miphun a hmuhnak kong zongah hin Mark ning in cun Gentile zong hi a pennak chungah a thar new community Jesuh Khrih nih Pathian pennak derh a duhmi chungah hin an i tel ti hi hika zawn te hin langhter ka duhmi cu si. Cucaah cun Pathian pennak kan timi hi chungkhar, Pathian pennak kan timi hi kan khua, Pathian pennak kan timi hi kan peng, kan Pathian pennak kan timi kan miphun ah rak khumh khawh a rak si lo. Rak khumh ding a si lo. A rak bi tuk. Pathian pennak kan timi hi for everybody. A kan tlum dih. Pathian nih a kan duhpiakmi pennak chungah an i tlum dih. Kan i tlum dih. Zei paoh hi kan i tlum dih ti hi fiang tein Jesuh Khrih nih miphun nih a hmuhnak kong ah hin langhter ka duhmi si. Charan nganpi um hoi theory in cun kan i tlum i practical in kan i tlum lai maw ti kha another challenge si. The last part ah ka chim lai ma kha kha zeitin in dah practical in kan i tlumnak ding ca kan tuah lai timi kha a donghnak part ah ka chim te dingmi a si. Miphun kong he pehtlai in a hmuh ning cu vong fiang cang lai tiah ka zumh. A rianṭuanṭi hawi hna Jesuh nih rianṭuanṭi a hmuh ning hihi zong hi zoh ngai a hau. Ka van rel tak lai i ka ral kan ral si lo in kan hawi a si a ti. Johan nih a thawh i saza na min in khuachia a ṭhawlmi pakhat kan hmuh i kan bu chungmi a si lo caah tuah ti hlah kan ti tiah a chimh. Jesuh nih cun tuah ti hlah ti hlah u zeicahtiah ka min in khuaruahhar mi thil a tuahmi nih cun ka thang cu a ka chiat kho lai lo a ka doh lomi cu a ka bawmmi an si a ti. Rianṭuan ṭi hawi co-worker, insider, a chung minung timi Jesuh nih a hmuh ning te zong hi von rel ṭhan le von chim ṭhan ka duhmi cu a si. I rianṭuan ṭi hawi he pehtlai in khin zoh law khuachia ṭhawlnak ṭhawnnak hi Jesuh Khrih nih vai a zultu hna sinah vai a rak pekmi hna power pakhat ah aa tel ve hrimhrim. Khuachia ṭhawl hi a biapi tuk. Zeiruang dah khuachia nih minung kha harnak rak pek tuk hna cu mu. Khuachia minung chung a luh cun thil ṭhalo khan tuah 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 a si tikah kan buai chin lengmang cu. Mah te khuachia ṭhawl khawhnak timi hi a biapi taktakmi a si i a zultu hna zong an rak tuah khawhnak an tuah khawh lo caan um tikah a rak cing nan zumnak hme tuk te rak ti hna kha a biapi tukmi rian a si. Voikhat cu an khi Jesuh a zultu lawng an an vak si ve lai cu rian an va ṭuan ve tikah zeidah an tang ti si ahcun Jesuh min in khuachia a rak ṭhawlmi pa a rak um. Mah kha Jesuh zultu pawl nih an va hmuh tikah an va thlauh cu. An va thlauh. Nang cu a kan zultu na si ve lo caah na tuah ding si lo ti khi si cu. Kanmah a kan zultu nan si, na si ve si ahcun na tuah ve ding si nain nang cu Jesuh nih an thimmi naa tel lo caah tuah awk na tuah awk ṭha lo ti khi dakaw an lungput si cu ka zawn te khin mu. I Jesuh nih a timi hna cu tuah ti hlah ti hlah u a ti. Tuah ti hlah u ti hlah u a ti. Hika zawn te ah a biapi taktakmi tete tlawmpal van langhter ding an um. Zeidah si ti si ahcun anmah chan lio ah hin social belonging, belonging an ti i social group tete an um dan te van fian ta a hau. Rianṭuan ṭi pawl an um dan tete hi van fianter a hau. Cu lakah cun zei si ti si ahcun Jesuh Khrih le a zultu hna nih an i tlaihmi cu anmah nih khin rule and regulation timi phunglam te an i ser. Cu phunglam te an i sermi cun midang kha an tah hna i an tlin lo cun rianṭuanṭi hawi ah an hmu hna lo. Cucu social vai anmah chan lio social an group tete an umtu dan kha a si. Annih nih an tahfung simi cu hi pa hi cu Jesuh Khrih kanmah a kan thim vemi zultu chungah aa telmi si lo caah a lengmi ah an chiah. A lengmi an chiah cak tikah cun zei bantuk thil ṭha a tuah zongah an hmuhpiak kho ti lo. Recognize an tuah an cohlang ti lo. Mah khakha social belonging social group tete hi phung tete khi an rak ngeih ko cu. Cu phung te cu midang kha tah an tlin lo cun zei bantuk thil ṭha an tuah zong cohlan lo. Mah khakha annih cu an kal dan te a rak si ve ko hi Jesuh le Jesuh zultu hna hi. Anmah nih an i tuahmi tahfung te khan midang kha an hei tah hna i an tlin lo ahcun nang cu a lengmi na si caah na tuah kho lo ti phun in an rak kal ve. Khuachia ṭhawl cu a biapi taktakmi a si nain khuachia ṭhawlnak nawl hmanh kha an rak pe duh lo. Kanmah mi na si ve lo caah na kan zulh ve lo caah ti pun kha annih khuaruah dan cu a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a timi hna cu tuah ti hlah ti hlah u a ti hna. Zeidah a ka doh lomi paoh cu a ka bawmmi an si a ti. A ka doh lomi paohpaoh cu a ka bawmmi an si. Kanmah hi rianṭuan ṭi khat kan si ko ti kha si ko cu. Kanmah hi co-worker kan si ko. Pathian pennak ca ṭuan ṭi kan si ko ti kha Jesuh nih rianṭuan ṭi hawi hna a hmuh ning dan a si. Mah khakha atu kan chan zongah hin a biapi ngai rua tiah langhter ka duhmi cu a si. Caan tampi ahcun kanmah nih kan ngeihmi kan tahfung tein midang an tlin lo bak ahcun co-worker rianṭuanṭi kan cohlang kho bak hna lo cu. Zeitluk thil ṭha an tuah zongah kan cohlang kho hna lo. Mah hihi kan zawtnak pi a si ko lo maw ti hi langhter ka duhmi a si. Zeitluk in Pathian pennak caah, Chin miphun caah, Khrihfabu caah a ṭha dingmi a si zongah, a ṭhahnem dingmi a si zongah, family pakhat te support a ngei lomi, supporter a ngei lomi, Khrihfabu fa te hai te bantuk maw, vai khua fa te hai te bantuk maw, santlai lo te chung, pengdang chung, khua te bantuk pungsan a um le cangka ti cu zeitluk i mi ṭhahnem si zongah kan khuawak kan kan i hmu kho lo cu. Jesuh nih maka kha a duh bak lomi a si. Cucaah cun Chin community pi ah hin ti Lai miphun pi ah hin kha bantuk i a kan tlai tukmi closed system ka ti lengmang mi aa khangmi pi hi lonh tuah hna usih. Lonh tuah hna usih law vai zeitluk in dah kan va nuam lai. Zeitluk in dah kan society pi a dam lai. Zeitluk in dah kan i lawmh lai ti. Kha bantuk kan vei a kan tlaih tuk tikah kan zaw tuk cang hi. Kan fak tuk cang hi. Kan hal tuk cang hi. Ti te hi langhter ka duhmi a si. Nitin na ton na nunak na ton bak ve ko, ka ton bak ve ko. Kan hmuh peng, nan hmuh pengmi a si. Evangelist Pathian pennak caah hmanmi ṭhaṭha an um ve taktak ko lai. Pastor Pathian pennak caah hmanmi ṭhaṭha kan um ve ko lai. Khika lei, hika lei Pathian pennak caah Bawipa nih a hmanmi timi ah hin kannih nih kan i tinh dingmi cu khuachia an ṭhawl khawh phot paohpaoh cun a kan bawmtu an si ti ko cu. Pathian pennak a kauhnak ding caah Chin miphunpi kan thazaang a ṭhawn i hmunkhat te kan ṭanṭi i kan i dawt i kan damnak ding caah a si paohpaoh ahcun a zei paoh siah a zeidah poi silo mei u kha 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 Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a kan kalpi ning cu si cu i Jesuh cawnpiaknak tu hi tlawmpal te a har pahmi cu kan ti kho hnga maw timi khi a tam tuk ti kan ti kho hnga maw timi khi a tam tuk i na innpa cu nangmah naa dawt bantuk in dawt lai ti te hna hi innpa mah dawt te dawt ding cu nupi le cu dawt deuh nan si ko cu fale cu dawt deuh an si chungkhar ka dawt deuh an si hoi mah cun zeidah ti ri hoi ti kha bantuk te hna a kan cawnpiakmi khi an vai san an rak sang tuk an rak sang tuk sihmanhsehlaw kha bantuk i kau ngai Pathian pennak i kalpi te hna kha kalpi khawhmi an si ko cu kalpi khawhmi bak an si ko ka van kal deuh rih lai i Jesuh nih biaknak phunglam a hmuh ning biaknak phunglam timi cu religious tradition an ti biaknak phunglam a hmuhmi atu tipil innak te hna kan ngeihmi ti ma Bawipa zan riah kan hmanmi te hna pawl kha kha bantuk pawl tete kha van langhter ka duh i hika zawn ah hin biaknak phunglam a hmuh ning te zong hi van von fianter ka duh a biapi ngaingai Mark khika khin ka ṭial cang ko i vuikhat cu tipil petu Johan zultu hna le Farasi mi hna cu rawl an ul. Micheu kha Jesuh sinah khan an ra i zeicahdah na zultu hna hi rawl an ulh lo? Tipil petu Johan zultu hna le Farasi mi zultu hna nih cun an ulh ṭung an ti. Jesuh nih cun a leh hna i nupi ṭhit rawl danghnak ah an sawmmi hna cu rawl loin an um hnga maw tiah nan ruah? Um hlah. Nupi ṭhitu pa kha an sinah a um chung paoh cu rawl loin an um hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw a nupi ṭhitu nih a kaltak hna caan a phan te lai i cu caan a phanh tik ahcun rawl cu an ul ve te ko lai. Jesuh a um ti lo ahcun an ul ve te ko lai. Atu cu keimah kum rih caah rawl hau rih lo ti kha a chim duhmi a si. Hika zawn te ah hin ziah rawl ulnak he pehtlai in an rak hal cu. Johan zultu pawl nih le rawl an ul, Farasi zultu pawl nih le rawl an ul, nang nang na zultu pawl ziah an ul lo ti Jesuh kha an rak hal. Hika a fiang bakmi cu an nih lio cu saza timi hi a biapi tuk. Mini van deal ta tu na ngut nang ko ngut ta si ko bak lo. Kha cakhat a zang. Okay. Kha kan thu cang lai. Siseh a caan um lo tuk i tlik thluahmah hau. I hika zawn ti ah hin zeidah rak um ti si ahcun rawl a zultu hna nih rawl an ulh lo tikah hin An saza pa nih a cawnpiak hna lo ti bak kha an rak timi si cang. Saza te hi ṭuanvo ngeimi an si. Amah nih nangmah nih pei na cawnpiak hna lo ruang hitin an si ko cu ti bak kha rak si. Saza an saza na si an na cawnpiak hna ding si ti bak kha annih nih an rak timi a si. Kha tikah Jesuh nih a lehmi hna te hi hika zawn te ah hin religious tradition timi rawl ulhnak kong pehtlai zong in fiang tein van langhter a haumi a um. Zoh u law, Luka ka note te ah khan page 32 ah khan Luka chung in ka lakmi te kha ka ṭial lo sual le Luka timi te kha rak hreh piak te u law mu. Khika ah khin Farasi mi hna le ngunkhuai khawltu hna bianabia in rawl ulhnak kong he pehtlai in biaknak nih religious tradition kan tuahmi in ti makhate kha a fiantermi um. Aka khin zeitin ah si ti si ahcun anmah kha kan ṭha tiah aa ruatmi midang vialte kha zei a rel lomi hna nih mi hna sinah Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chim. Ka ṭha tiah aa ruatmi ti midang zei rel lo hmangmi pawl sin a chimmi bia si mu. Ka ṭha tiah aa ruat i midang zei rel lo hmangmi pawl sin a chimmi bia. Hika zeitin a ti mi pahnih cu biakinn i thlacam awkah an hung kal. Pakhat cu Farasi a simi a si i a dang cu ngunkhuai khawltu a si. Farasi pa cu a dir i hi bantukin thla a cam. Maw Pathian, kei cu midang bantukin hak a kaumi, lih a chimmi, nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kan lawmh. Cun khi ngunkhuai khawltu pa bantuk zong khi ka si kan lawmh fawn. Zarhkhat ah zarhkhat chungah vui hnih lengmang rawl ka ul i chawva ka hmuhmi vialte cu cheuhra cheukhat kaan pek tiah a ti. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa cu lamhlatpi khin a dir i van lei hmanh zoh ngam loin a ṭang aa cum i Maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko tiah a ti. Hihi kan chimh hna, Farasi mi pa kha si loin hi pa tu hi a sualnak ngaihthiam i inn ah a ṭinmi cu a si. Zeicahtiah amah le amah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi tangah aa dormi cu mi ngan ah ser an si lai, tiah a ti. Mah ka hin fiang tein a lang. Zeidah si ti si ahcun ngunkhuai khawltu pa le Farasi pa thla an cam ning le an sining bak fiang tein a lang ko hih. Farasi pa nih zeitin a ti? Zarhkhat ah vui hnih lengmang rawl ka ul a ti nih cu. A rawl ulhnak kha ṭha tein hika zawn te kan hmuh khawhmi a si. Rawl a ulhnak ruangah khan a va poimi cu ngunkhuai khawltu pa kha dakaw hei nek cu mah kha a poimi si mu. Rawl hi ul u he tiah ul u ul kho lomi kan nek hlah u. Ul kho lomi kan nek hlah u. Kan paw a fak a ṭha ve lomi ca cun rawl kan ul cun tuan kan thi cu kho ve lo cu. Caan saupi nun kan duh ve. Silo mei a ngah lo cu. Rawl biatak tein ul u. A ṭha tuk. Mi nek hlah u. Cheuhra cheukhat pek khawh chung in pe u. A pe kho lo pawl kha kan nek hlah u. Cheuhra cheukhat kong cu nek kan hmang lo. Rawl ulh ti bantuk ni sawm lu ka ul tiah hika zawn tiah hin ti. A duh lo taktak mi cu si ti si ahcun kan tuahmi te khin mah kan tuahmi te a sang deuh bantuk in a kan hmuhtermi hi a duh bak lo Jesuh nih. Kan tuahmi te nih a sang deuh te i hmuh khi kan hmang tuk cu. Salomei ni 40 hna rawl ka ul tiah cun ka rawl ul tiah va ti ve u sila tu hi va tuah ta ve u sila rak tlung u sila cu ti thawngṭha kan chimmi hi nan duh ngai ve lai cu ah tiah an ti. Mah kha a caan ahcun si cun kan mah maw kan popular deuh Jesuh dah ti hi zoh caan zoh pah ve hau cu. A caan ahcun dakaw am a Jesuh an chimmi nakin dakaw anmah khan an uar deuh na cu. Anmah aya tiah Farasi pa hi amah sunparnak dakaw a rawl ulhnak in khan amah kha a sang deuh aa hmuhter, a sang deuh bantuk aa chia, a thiang deuh bantuk in aa chiahmi te kha Jesuh nih a duh bak lo, a cohlang kho bak lo mah kha. Cucaah cun a biapi taktakmi cu zeidah si ti si ahcun rawl ulhnak kong he pehtlai zong in khan hika ah ṭha tuk in a hong fiang. Kha hong fiang bak khi. Zeidah si cang? Jesuh nih a rak duh lonak sullam cu kha rawl va ulhnak khan dakaw a sang bantuk tein i hmuhnak kha duh a duh bak lo cu. A sang deuh bantukin i hmuhnak, a thiang deuh bantukin i hmuhnak kha ani nih Kha kha a duh bak lomi a si. Cu si caah cun langhter ka duhmi cu Khrihfa zumtu kan sinak in kan tuahmi tete hi a sang deuh kan i hmuhnak ah cang hlah seh ma kha. Jesuh nih duh lo. Na pemh deuh zongah na pemhnak kha a pemh lomi a niam deuh hmuhnak ah a ṭha bak lo. Na pemhmi te kha nangmah ca a ṭha tuk i midang a pemh lomi hna a niam deuh hmuhnak ah si hrimhrim hlah seh. Mu kanmah nih kan tuahmi hika rawl ulnak zong kan ngei ko hnga. Mah rawl ulnak kan ngeihmi te kha a ṭha tuk a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw a ul kho lomi hna le vei a ti kho deuh lomi hna kha a niam deuh i hmuhnak santlai lo deuh hmuhnak timi kha bantuk ah a si lo ding hi a biapi taktakmi a sinak langhter ka duhmi a si. Kan tuahmi biaknak kan zumhnak he aa pehtlai in kan tuahmi tete hi a ṭha tuk a ṭha tuk. Kanmah a sang deuh i hmuhnak kanmah glorification kanmah glory ca si hlah seh kanmah sunparnak ca si hlah seh kanmah minthannak ca si hlah seh mah kha Jesuh nih a duh bak lomi a si duh bak lomi a si siseh thleidanmi hna Jesuh nih a hmuh ning mah thleidanmi hna khi 12 bak ah ngol ding si ti 12 bak a si caah khan a peng pas ko lo ma kha 12 bak si caah khan minute tlawmpal lawng ka nei cang mah te lawng khi ka chim lai i zanlei khan ka van kal ṭhan te lai i Jesuh nih thleidanmi hna a niam tiah ruahmi hna pawn chuahmi hna society hawi sinah a tlongleng lomi hna pawl a hmuh ning te kha tlawmpal te ka van chim lai i khika zawn ah khin thinghmui zawtnak in a zawmi ti Jesuh sinah cun thinghmui pakhat a ra i a khuk aa bil i na duh ahcun na ka thianter khawh tiah bawmh hal a hal. Jesuh nih cun a zaang a fak ngaingai i a hei banh i a hei tongh. A hei banh i a hei tongh mu. Nangmah thianter kan kha ka duh va thiang cang tiah a ti. Chikkhat ah thinghmui zawtnak nih khan cu pa cu a kaltak i a thiang. Khi tikah Jesuh cu aw hrang piin in aa thawh i ngai hmanh hi kong hi ahohmanh va chim hna hlah tlangbawi sin tu ah khan ding teumao in va kal law rak in zoh seh cun mi nih a thiang cang ti kha an hngalh nakhnga Moses nih tuah awk a timi raithawinak kha va tuah tiah a ti khika zawn tiah khin kan hmuhmi cu zeidah a si ti a hei banh i a tongh timi te khi Jesuh nih a banh i a tongh khi mu thinghmui zawtnak a zawmi hna hi a thiang lomi tiah ruahmi an si caah tongh ngah lo an law bak nih duh lo an ṭhawrah ṭhawrah bak nih a tongh bak ngah lomi si mah bak kha an biaknak nih a khammi bak kha kaw an lonh i a tongh bak ko cu Jesuh nih a lonh bak i a tongh ko mah i khika thinghmui ma zawtnak a zawmi pa zong khi a rak um ve mi cu tongh khawhnak hmun tiang a um ve mi kha ngah ve hoi lo cu mipi Jesuh an rak naih tuk ve hoi cu ma pa kha anih zong nih khan an biaknak nih an law bak nih a khammi kha a rak lonh ve Jesuh zong nih an biaknak nih a khammi bak kha a lonh ve khat khat an pahnih in an lonh ve ve an lonh ve ve cuticun Jesuh nih a tongh i damnak a peknak te kha kan hmuh khawhmi a si zeitiang dah an ti ti sia Barclay nih William Barclay nih a ṭial ning in cun thinghmui hma thinghmui zawtnak a zawmi hna khi thingtang ah khan ka han um amah kha rak dil ti amah kha rak dil i nangmah nih ti na phiat a si ahcun mah kha na thiang lo ti na thian lo caah thiannak na tuah hau ti khi tiang a si sihmanhsehlaw nangmah kha na dil i thinghmui zawtnak a zawmi pa nih a phiat khan cun nangmah sual kha si ti lo te khan kha cu va thian a hau lo ti cu tiang cun thinghmui zawtnak a zawmi hna an rak hrial ko hna cu an rak thleidan tuk hna sihmanhsehlaw Jesuh nih cun khika a tongh bak in a tongh langhter duhmi cu mi nih tongh duh lomi te zong kha anih cu a hei banh i timi khi zoh hmanh u a hei banh cu a hei banh cu a niam ngai tiah ruahmi kha si lo mei Jesuh nih cun a rak hmuh ko hna ma kha a rak pom hlawm ko hna kannih cu si cu tlawmpal te vai catang sang deuh zong va si si ko hnga phaisa zong a rum deuhmi zong va si khuasak tintuk zong a tlamtling deuhmi va si ko hnga mah bantuk i hmuh lomi Khrihfabu chung zong ah ti hmuh lomi kha kaw kan rak hmuh khawh hrim hna lo cu kha hna pawl va hmuh kha Jesuh ca a rak biapi tuk a rak biapi tuk si kan Khrihfabu siseh kan zatlang nun siseh a kal cuahmah mi ahcun si ti si ahcun min ngei deuhdeuh paoh kha leadership role kan la vai Khrihfa upa pakhat biakinn tete kal tawnnak ah hin Khrihfa upa pumh a ṭhawng lo takmi a dong he an rak um ve. Annih zeitin an rak thim hna ka thei lo. Pumhnak an rak chuak kho bak lo hna an Khrihfa upa an an, an thim lengmang hna. Mah hi zong hi zoh ṭhan ngai a hau. Zoh ṭhan ngai. Pathian a duh lem ve lomi tu kha a thim i vai a zei te dik an zohmi cu um ko lai. Mah kha zong kha vai zoh ṭhan a hau, hlat ṭhan a hau, vai remh ṭhan a hau, sersiam ṭhan a hau timi hi mi hi langhter ka duhmi a si i ka van chim thluahmah te lai i tam deuh tein tu cu 12 bak si caah ngol rih ko ning law tampi lawmhnak ka ngei. Zanlei nan zapi te kan in sawm ṭhan hna. A kan cawnpiaktu kan siapa Chan Ṭha pa cungah kan i lawm tuk. A ṭha tuk hringhran. Amah zong nih nizan ah a kan chimh cang i kum nga chung a cawn i a hlat i a ṭialmi a cauk chung kha mah khan kan ca zeidah a ṭha lai timi a muru a kan tawnghthampi tikah khin kan ca hin kan van a ṭha tuk. I atu i a tang rihmi cu zanlei sang ah zeitindah Jesuh hmuh ning in kan hmuh khawh ve lai ti kha a si. Cucaah cun ahohmanh chuncha ei dih kan ṭin lai lo. I atu i a ṭhumi le hika a cawngmi hi minung 190 hrawng kan si i a kan khi a leng hrawng i a kan congtu hi pahra hrawng 200 leng kan si. Kan caan hman ning a sunglawi tuk. Atu cu chun cu ei kan ei lai dingmi ti le rawl ca Pathian sin lawmhnak hi khan kan pa Thangthang pu Pu Tluang Pum nih a kan chimpiak lai. Suimilam pakhat bak ah cun cawnnak a voi thumnak hika hin kan thawk lai. Cucaah cun kan ei lai i pakhat a tlin hlan ah rak luh khawh kan i zuam dih lai mu. Tu thlacamnak caan si lai. Thlacam hna sih. Vancung a um lianngan Jehovah kan Pathian na sin ah kan i lawm hringhran. Na bia kan hmuh khawh lomi, kan theih khawh lomi, kan fian khawh lomi, kan hngalh khawh lomi, a kan fiantertu, a kan hngalhtertu, a kan zumhtertu na sal le pahnih hna hmang in Bawipa kan nih Khrihfabu nih cawnnak kan ngei i atu tiang namah nih na kan umpi cah tlamtling tein kan caan kan hman khawh. Kan Pathian na sin kan i lawm hringhran. Nihin ni kan program atu tiang dai tein tlamtling tein caan kan hman bang zanlei tiang a dok tiang te zong tlamtling tein caan kan hman khawh nakhnga ka Pa namah lila nih run kan kilveng hram law a rami vialte zong nih na bia kan theih khawh kan fian khawh nakhnga na thiang thlarau run kan pe ko sawh. Ka Pa, atu cu kan pum kan taksa a ṭhawn kho deuh nakhnga le aa hrimh khawh nakhnga caah chuncaw te kan ei rih lai. Kan Pathian, nang zong nih kan eipi law, kan sinah kan dumpi law, thluachuahnak kan pekpiak law, kan thitha kan thazaang kan thlarau a ṭhawn khawh nakhnga caah nang nih run kan eipi ko. Kan nunnak le kan caan vialte na kut ah kan chiah, na kan dawtnak cung kan i lawm. Hi bia a kan tlantu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na zaangfah kan hal kan Pa kan Pathian. Ka lawm tuk.